Keinou lenglem in asauve. Hung ding nahi ta em Pakai? Amen. Mantam tah eipeu Pathen thangvah na ipeuvin. Ama kamcheng date 31 lha 7, 2025 nikho a eihoupi nau 25 le 26 hi kahin simdoh nom e. Ajeh chu keima lhagao kahi, hijeh a chu keima lunglhaina ding le keima lungchamkimna ding chu nanghon lhagaova mei natiuva, lhagaova neihou diu chu keima lunglhaina pen ahi. Ahinla nangho vang mi musit le taitomna nachang uve, ajeh chu nanghon jong nahetauve. Keima jong leiset a kalen laijin, se-al in jong gena neijin, vachan jong gebuh neijin, ahinla mihem chapan vang lungngapna ding jong ana neilou ahi. Keima leiset a kalen laija jong hitobang ho chu kana hopa ahi. Hijeh chun tunia keima eitahsan a eijui ho chun keima kabol bang banga nanghon jong hiche natoh lhah diu chu keima lunglam ahibouve. Keima eijui chun keiman kapal ho le kathoh ho chu ahin thoh jing ding ahin, hiche chun keima eitahsanna le kathupeh nanitnau phondohna ahibouve. Pathen kamcheng isimdohna ho Pathen in bolset, bolgenthei le hahsatna toh ho jousen ithoh galgal theina diuvin Pathen in ichan cheh uva phatthei boh hen lang. Tunia hi phat mang ding Doctor Hegin ahin, Pathen vahchoi la sa ding Pa Thonglen, Nungah Florence, Nungah Hatboi, Nungah Momoi, amaho cheng ahin, kipa thusei ding hi Pa Lunminlal le Pa Ngamboi Haokip, ama hi Bangalore a kona aloinu toh hunga, jani counseling class a pang ahin, aman kipa thu asei nom in. Hichu tuni kimanchahna diu ahin. Tile Pathen henga taokhomna nei ding hijeh uvin taona point hin sei lhang kate. 117 channa counseling class ho jani mi 70 chunglam a pangin Bangalore, chule Dimapur, Kangpokpi lang chule eiho mun chom chom a apang mi 70 val in counseling class ajaovin, Pathen lhacha pu evangelist pu jong Pathen in amangcha in. Singapore a kona jong mi tamtah counseling class a lhagaova pengthah, hinkho mang tamtah aumin. Mitlhi long pumin jani nikhon counseling class noptah in lolhing tah in akichai in, Pathen koma kipa thu asei u tin. Counseling ajao ho jouse, jani nikho kihou pon, vel 117 chu mi tama tama ahitan, abonchauva lhagaova pilhin theina diuvin taona ana neipeh ute. Pathen thuphon tahsan jal a, genthei hahsatna le bolsetna le mi musetna le mite ho vetdai channa ho tuni in Pathen koma ithoh jou theina diuvin, thohhatna ana kithum utin, chule thoh thei a um jeh uvin jong kipa thu ana sei ute. Ajeh chu Jesu Pathen in ama tah in asei tai, nanthoh diu, ken kathoh ahin nanthoh diu ahi tin. Ithoh jou theina diuvin jong taona hi kiman diu. Eiho le eiho jong taona kimanpi jing diu ti hi seidoh nom uvin, tuni in eisulunggim u, ahilou eidou ho jouse ding jong tunin Pathen henga taopeh ute. Amaho jong Pathen akou ahin, phat um pat na hi Pathen ahin tahsan uva abel theina diuvin Pathen henga taona neipeh nalai ute. Chule Pathen in amanchah alhacha ho, Evangelist nu hin, Evangelist pu ahin, Golhang Robert ahin, Doctor Hegin pu PS, Upa Mangneo, Pu German, chule Pastor Thangneo, chule adang dang Pathen lhacha tamtah, Pathen amanchah, chulai muna taona lamkai a pang ho, vaihom ho jouse ding jong tunin Pathen henga taona ana mang kit uten. Ibonchan taona mang, tunia phat mang ding ho jong tao kap uten. Upa Mangneo in taochaina in neipeh uvin tin, ithei dan cheh in Pathen henga tao taute. Hallelujah, hallelujah. Ka kipah uve, Pakai nangin tuni chan geiya nangma thupeh te ho subulhit jing thei dinga, nam pumpi thalhenga, chulai muna taona mei tihkhom dinga mi hijatpi tuni a jong neipuikhom jeh uvin namin theng loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Jani nikhon Pakai counseling ang lolhing tah in akichai. Pakai nalhacha ho namangcha in counseling class a jao ho jong nang lhagao a nasundim a, Christa dinga sepai phatah naso dingin nakoma kahin taopeh uve. Chulai muna thil kibolna kitong hi kanam pumpi uvin hethem hih jongle, nangin neihetpeh uva Pakai pha nasah jeh in namin theng loupi kathangvah uve. Pakai ahethem lou a konin taitomna, musetna, pampeina tamtah to jongle, nangin neithulhah bang uvin Pakai, nangman nato banga keihon jong kato u ahin, nangin nagaljona thahat nanga um chu nangin neipe diuvin nakoma kataovin ahi. Keiho kakingailut kilungsetna thahat in nangin neikankhom diuvin nakhut thengtah kahung kilhandoh uve. Tuni jong Pakai nangin kin gon ho boina imacha umlouva kachai tokah uva neiumpi diuva, phat mun hinlo ding jouse nangin nalhagao va nadinpi a, boina imacha umlouva kin gon ho neichaisah diuva, kaphat ho hin keima ho jouse jong nakhut thahat a kahung kilhandoh soh kei uva, hijeh a chu hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma kataokhom u ahi. Amen. Phon louva khohtah khat. Adeh a chilanga tou ho taona man pat le chilanga junthai che jiu hi ibol lou diu. Ajeh chu online a kona mi itaona man uva hi pang u hi. Eiho che le vale, adeh a Pathen koma taona kiman patna juntha ichedoh jiu hi anal thei poi. Ti chu online a kona pang jing hoa konin request ahin, hijeh chun tukal ithah nom jongle mi lasah pat ham phat ong choma kachedoh utin, tao pat le vang vale le bol pou te, ti chu tepna sangpen kahin nei u ahi. Pathen vahchoi lasa dingin Pa Thonglen le Nungah Florence amani phat kahin pe e. Amani kichaichai le kei vel din talouvin Pa Lunminlal kipa thuseina chomcha aman jong phat aman ding ahin, ama toh hung ding paipai ding amaho thum phat kahin pe e. Pu PS, net time kiva le video shooting um ding tai kihet. Tracing la sah tete di het tabang le. Tuna ke net time kan kiva hi Pa Thonglen ka la sim khat sah ding dia chu. Video shooting a kan kigo da hin, thil jouse ajeh um ahi. Hijeh chun ka la sim hi introduction ka sei lou va le, imo ngai di kichai de. Leiset khanga um kha lou, um jong um kit ta lou ding. Koima nam jong ka vil lou, vil jong ka vil lou. No nam mite ka ngailut a ka vil nahi. Ka ngailut a ka kou nahi, ti Pathen in. Eiho nam mite kitungdoh da. Ei kou nau le tuni chan a ei vil jing nau. Nampi a dinga i taokhom nau, Pathen thutep dungjuiya, taona mei ti khom, nikho 8 kum 3 lhing ding ahi ta. Tuni chan a ipi ham ti helou lai, ipi ham ti kholtoh louva, adem atai tong tamtah um chu kagel a kapohnat behseh a kila hi kan ji ahi. Hijeh chun ala chu a chorus hi chun, O Pakai, ka nam pumpi hi, nang ka tahsan sohna ding uvin, na lhagao vin nei kithopi uvin lang, na lunglhaina ka chan theina ding un, na lhagao vin nei hin puikhom tauvin, ti hi chorus ahi. Hello, hello. Jet le vei a, nute, pate ho, nei hin dinpi diu. Hung nai. Hung nai, ka to. Chi lo ha chi. Hello, hello, hello. A last verse, ali channa ahin. Na thupeh bangin atahsan hon, ka nam pumpiu damtheina dingin, taona mei katih khom uve, Satan gal kasat khom uve. It's the last verse na chu chu hi. O Pathen, ngailut Pathen ahi, ka nam pumpi u ngailut Pathen ahi, huhhing ka chan theina ding uvin, ngailut o chu nei hin tou uve. O Pakai, ka nam pumpi u hi, na o ka tahsan soh na ding uvin, na lhagao vin nei kithopi uvin lang, na lunglhaina ka chan theina ding un, na lhagao vin nei hin puikhom tauvin. O na o tahsan lou nalai, adem le tai toh um ding nalai ho, ama chihna hetna kisom ho, ngailut kouna o hethei talou. O Pakai, ka nam pumpi u hi, na o ka tahsan soh na ding uvin, na lhagao vin nei kithopi uvin lang, na lunglhaina ka chan theina ding un, na lhagao vin nei hin puikhom tauvin. Kouna o tahsan ho lungset vang, ka kipah uve nei hung vil u hi, kipah in nang ka vahchoi uve, o loupi pen, o hallelujah. O Pakai, ka nam pumpi u hi, na o ka tahsan soh na ding uvin, na lhagao vin nei kithopi uvin lang, na lunglhaina ka chan theina ding un, na lhagao vin nei hin puikhom tauvin. Na thupeh bangin atahsan hon, ka nam pumpi u dam theina dingin, taona mei ka hin tih khom uve, Satan gal ka hin sat khom uve. O Pakai, ka nam pumpi u hi, na o ka tahsan soh na ding uvin, na lhagao vin nei kithopi uvin lang, na lunglhaina ka chan theina ding un, na lhagao vin nei hin puikhom tauvin. Pathen in ibonchauvin phatthei boh peh tahen, kipah. Amasapen in hitobang phat pha le damna eipea Hingjing Hatchungnung Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Chulai muna dingdoh thei dinga phat mun eipea lamkai, taona lamkai ho chunga jong kipana thu kasei in ahi. Inlang dalha a Guwahati a lekha sima kachena jong hi lha 15, 15 months ho ahung hitan, January first week le kakinungle kit ding ahin. Tuchung jong chu kahung lou got ahin, ajeh chu gari tou theilou kahi jeh in chun hahsa kadammo leilei jeh a chu kahung got lou ahin, ahivangin chulai muna Pathen in eivil nau hi iti chan hiding ham ti chu akisei theilou jeh in chun, kei jong mitlhi puma, tahsan tah a muchi tua chu kapang nom ahi jeh in chun, date 10 jan pung 9 makhai ho vel a chu kahung ahin, date 11 nia pat sa chu kahung peipei ahin, dammo lou beh in tuni chan in fail louvin taona manga kahung thei in. Pathen hi eiho dingin apha mong mong e. Pathen koma kakipah e, Hepa, lungmon le lhamonna eipeh u hi kakipana hi kasei jou thei poi, la in jong kasa jou thei poi. Hijeh chun tunin Pathen vahchoina dingin kakipana sei jou lou Jesu kanei ti la kahin sah ding ahi. Thu le la, testimony kan sei masangin, APP chu hile, Pathen koma hung kilhan masang e, tao te. Pakai, tuni na anga ka ding tai. Ka nam pumpi hung kondoh na le ka hung kile kit na diu Pakai hatchungnung nangma nahi. Na cha keima tuni lai, nei dinsah. Seilou ding kati hin Pakai. Na lhachanu toh kimuto a kona nangma lai ding thei dinga nangma nei phalpeh ta, na min loupi ka thangvah sang tai. Pakai, ka gam leiset le lou, nei le gou tampi hung dalha ta jongle, tuni na o, na ngailutna lai nei kouna mun ka jah thei na min loupi ka thangvah Pakai. Keima loupina ding le keima hoithona dinga hung dingdoh kahi pon. Nangma na phonna mun laiya na sei banga, na thutep a guilhunna ei tahsan ho chunga keiman ka suhmui pho lou ding ahi nati banga tuna, hiche seiphong ding bou a hung ding kahi bou Pakai, nangma nei nungcha. Ka mihem lunggel a kisunlelna ho nangman nei lah mong peh in tin. chang ahi, hatchungnung pen Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Ijah thei nauva mo? Lakhun la kigel le, mi lah a hung ding khalou kahin, hijongle, evangelist nu koma kha, nikhat nia chu, irai ni chu ta, kolkai aneh dinga hung thah le. Kija ta mo? Irai nia chu evangelist nu koma hi kolkai kahung thah ahin, ama neh dinga hi. Ama nu kidang asah in. Ali, chutabang chun mu kha lou jeh chun. Akei jong hin, agar jam kahi jeh chun, in vel a hi, thingkeh ima um lou jeh chun, lim ding maimai a hi katu ahin. Chu katu le, akhu ve tukum, khavel a chu, kaga lei le, mal, chapang ho mal titi vang chu phan tin. Hiti bat bat hi phan. Chu aman kidang asah in, kei jong kidang kasah in, kapen a pat na chutabang kolkai chu kamu kha lou hin. Chu Pathen a kon ahi ti chu kasei nom hin tin. Apipen a kasei nom pen chu ahile. Kei hi kakho tahtah ahile. Khulang Maphou dam lang Saichang ahin. Hiche area khu, kahung galjam u. Langa Lamka lang kahung lhun jou ahin. In le lou pute koma kivel in kajinu hile Lamka ho ahin. Pute kom kahin vel in ahile. Pute a kon in chun in khulang, chi Tuithagal lang Songtuhphai tinau. TC neh vang ahin sol jinau. In neo tahtah kisahna chu ahin. Lai chu khat, lai mun a chu in khat, khat chang in ka um lhon in kaloinu toh hin. Hichun ka um lang kahung lhun jou hin, themkhat hung nunglah jep tari leng. Saichang hung kihal, masang Bungjang hung kihal, Saichang le Bungjang chu thakhat tabang hin, khu chu naicha cha hin. Chea hung kihal laitah hin, Meitei te hung kon tauvin ahile. Diulah leng kiti Vaiphei khu khat ahin hal tauvin, hiche nikho hin. Kei jong hi kadip achah thovin. Gal a hin phaten pang katin, kahinkho hi bei tale. Ti chu kei lunggimna ahi. Min ihet thei pha lou vang, min ihet thei lou vang chu kachuti lunggim. Thi kha leng kalhagao hi asoh chan nai o ti kalungboi ahi kei hi. Miho chu hangna ve toh hilou, lamkhat langa chu tahsa lama kisonna hilou le, thalchang meilou ni ja chu hansanna nei nauvin ti, kei chu kalhagao hinkho ding bou chu kaboipi ta, kalunggim. Chulai ang, chulai tah ang chu, chulai mun thuphon ahi, kija lou lai kei lam, keiho langa chu na. Min ajah le hin ti, kei hin kajah mong mong lou lai. An kim ajah le chun kihangsan ding dan hi. An kija lou. Hiche hi ipi hung kitam tile, Diulah leng ahin hal uva hi, khulang Arambai ho, ti Jairupok lang langa ho hung u hi. Ai, mi ase, ase na hung kikai u. Hiche hi, mayat hung kipoh loi, in hal ding loi, thal choi loi, hitia chu bang se so. Diulah leng te pumpi ahin kap poh tauve. Hiche hi, keiho jong kaga lhai lou le. Kakhosung uva pat a kaga poh le. Hitia chu amaho jong hin. Khosung chu ahin hal tau. Ahung lhun masang uva hi, Diulah leng te hin pumpi khat vei hi alha man u hin. Hiche chu gari khat chu tar deh a alha. Asunga chu mi jam khat chu tou a thi hile kilom in. Chomkhat pi khu ngai in. Kavat u le chomkhat jouvin ahung kitol lut uvin. Hitia chu thal ahin kap man lhau. Hiti chun aum uvin ahile. Ani lha, hiche husa in chun keiho lhanga kakineina, keiho khu toh Meitei ho kakineina chu anai, anai cha cha ahi. Veng khat tabang, Lamka sung lai headquarter veng ahile, hitia nai cha cha cheng mat tabang kihi. Amaho hung kipil tauvin ahile, hiche Maphou Dam area nuisuh khu, Itham, Marampen, Tumukhong, ahung kipil doh uvin, ahung kon tauvin. Amaho hi, ihet diu hin, langa ULF ho, ULF Meitei ho, thini mi lamkai pa, umna mun, hiche, ipi sei da ham. MLA khat, Sanajai ti pau ko, ama lamkaina ko hin. Thini mi jong chu chah khi ei tauvin. Ahung kon na hile, Bungjang ahin hal tauvin hile. Hichun Saichang jong chu, Saichang a dinga chu meilou ho, meithil ho, tamtah kisutup ahin. Hiche hu, na dinga kakoi u hin. Bungjang ten hung tauvo, hung kithopi uva hung hal tauve ti phat na ka. Hiti chun kakhote u kacheh lah lah tan. Bu kaneh lai tau hin. Eijong ilunggim. Kalunggimna chu, kalhagao hinkho hi ipi ti ra ong ti hi. Hiche bou hi kaboipi ahi ta kei hin. Miho chu hepha lou. Iti Iti le, hoila kithepdoh thei, kithira kha tete nam ti tabang ahi kha hin ko, lunggim ahi. Bu hi neh kit a kaneh. Ajing le chun, gal kijam ding, gam le, in na la, phatea la kiche man lou ding, gamla a thi kit ding, igil hung kil ding ti chu kati hi ana. Bu chu neh ta kaneh, adang ho hi, upa nao lhang phat phat toh, gollhang ho hi, masao ta, thal kichoi uva, bu jong ne man lou hi la lhei u ta. Kei chu kilap thei sah na chu, ka hinkho, ka lhagao hinkho ding gel na jal a chu bu neh ta kaneh. Ka chu, kai khat le, ipi hung ti tam ti le, khosung uva, upa nao, haosa ho hin. Nang toh, themkhat a phal dom nang toh, ahan ni le thum hi khosung a na um diu, pumpi na nga dan diu, achuti lou le, Jairepo langa pat a khu, amon attack hung thei ahi jeh hin, reinforcement hung thei hin, na nga diu ahi ati. Hichu chu kei jong, hinge nge chu chu, aphai, aphai kati, kati pah kit na lam khat na chu. Gal kona chu kalut lou vang chu. Ka khote ho lut tauvin ahile. Hiche nilhah thilsoh chu, hung sei ta themkhat hung phah le jong hung soh. Hung soh, hung soh mai thei hi. Minute 10 mo tabang sei kati. Athupi a kalut lou. Ajeh chu kitilkhouna ding ana. Asei, thupi ho sanga hiche mi atahsan lou ho jong. Alungthim hung kikhelna thei khat le ta kan sei hi. School a hi, a wave achom ben, ahat chom in, jem jem dai kidam na hi. Ima kho diu hi, ipi hung soh diu vang chu kisei thei poi. Hijeh a hi, atahsan ho jong. Kalse be na nei thei ni uva kan sei kalut hin tin. Kino thim in hung sei katin. Kati phat lam in, evangelist nu le, evangelist teni le, Doctor Hegin ahung dindoh ding hi ngal a um jin, chu kei hung kino thim katin. Hiche i tham kabulhu ni jan uva hi ipi ti tam ti le. Thal jong chu, thil mi hong chu ajaona, automatic 10 ham khat, gup ham sagi ham khat ahi. Thum ni a kati ho khat ni Laikhong lang ahal u, lang khat na hi i tham lang kahal u. Group ni kakiso u hin. Hiche i tham kahal nilhah uva chapang ho hin. Ata chu jan e ja chu tu Hiche ahung kipat til te, ata drone jong umlou lai, machang kivetuh lou, ata chu a bunker hoilai a um ham kihelo, kimo a nolut jing a. Chapang ho ta tha thanom thei u na. Kapahcha ve, asei u le, ahung lhun uva, gal ahung kile uva asei uva chu, chapang ho kona kajah chu ti hi. Keiho kalut uvin chun, thal, amaho Meitei ho chu phukri, deite hin phukri pang dunga hon abeh jiu dan amaho. Ta thi, ta a um ji uva hi, round a um ji uva hi, hoilang a pin a, hoilang koi ham ti kihe thei talou. A chapang ho hin, ka kho chapang ho hin. Keiho kei bou ve nin kap hi uvin ti le. Ta kan kap jiu le, achalpang hiu loi, ajahnui hiu loi, ta chu um ji dan hi. Pathen a bia momo hi, chini ha. Langkhat na sei a le. Automatic jao louva, chi cartridge ho toh toh na, in hal a kichia kia, amano toh, akap toh, in hal kitho chu mo umlou hi. Amasapen a automatic a noring, abana in kihal hi. Chu khu chapang ho ta chu in hal toh kop uva, alom lom a leng uva, thanop phusan a peng jiu na, ta chu abol u hi. Chua kitilkhouna khat na ilah thei kha chu, ka khosung uva ahan hon asei chu ipi ham ti le. Taona man uva. Nan lhun u phat le, Meitei ahan, galmite numei chapang ahan um a le, na kaidoh diu pam langa, in na hal diu, na hal diu. Sum le pai jong na lah lou diu, sana dangka jong na lah lou diu ti chu. Chapang ho vailhah nau ahan ho. Chu chu Pathen loupina khat ahin, Pathen i kitah nau. Itu bola Pathen in nam lhan tai kou ham ti chong chu aphotchena khat ahi. Chapang ho seina chu in kachut hong le, Meitei ho chu achagop nau, chajang ho, khi ho, sana ho, dimset set um jing chu chu kahal tha ve tin, sum jong tamtah tah kamu ve tin. Chu chu hal, na lah lou diu ahi ti chu chapang ho akisipsah kei u hin. Kei jong chu iti chu khat le, Arambai ho hin reinforcement na hung kikai uvin. Iti tarem ti kei jong kadip acha. Kapunna, kaumna mun ahi. Thalgin chu kangai le pumpi ho chu lah lah jing e. Hiti chu hinkho kaman uvin kahung ajing hin. Ni khat vang chu kahinkho kachan uvin na. Pathen lungset in. Tin lha chu ban ama chu pa ho Khongsai na het diu hin. Ilah vang a loinu hung mei thei kamu jeh in. Hijeh chun ama chu thi hih lou vang chun nam tamtah kakisuhkhah lou vang. Kaman no diu, Assam Rifle, AR ho jong dimset, police ho jong dimset, athin mi ho dimset ahi. Alei kom langa, bazar langa chu. Bazar sung chu kaphah jep lou. Akhu chu in 40 ho bep, 50 bep chu kahal doh uvin. Hiche pupa ho, ka khut teu, ama hung kisuhkhah phat na chu kan beh u le, cha chu kahung suhchat hamham u hi. Hiche chun Molham lang Hundung, Ukhrul District lang Hundung lang pan a ka kan vel kit u hi. Kan thei ta. Alhan ho chu lungset umin alal thei lheh uvin. Leiso so jong umin, puna na jong umin. Hiche hinkho chu, hiche chu kan man in, kahung galjam uvin ahile. Kanu kapa te Kangpokpi a kan dalha den tan, amahon asei chu boi, mi upa hijongle chun. Nacha ding gel in lang, naji ding gel in lang. Dammo veisih kasei thei lou, hospital neina, hospital hoina, jat mi tamna, napute kom vel tan Lamka lang tin. Chu kei jong kanop kha dan. He nu he pa, nachi chi nachi khom lou, i umna i um khom u te tin. Boi ti chun gel hin, kasei hi ngai hen. Gancha hen in nang langa chun ga um hen tan tin. Lamka lang kahung lhung uvin, hiti chu in, kum khat tadi chu kapute kom kan vel uvin. Pute lungsetna jal in, hiti chun hinkho kan, aning kum in, chulai kaseina pen relief camp Sungtuphai chun. TC neh vang an su jinau, in neocha cha kisahna chu ahi. Houbung, Presbyterian houbung a sahna pen chu ahin, kahung um tauvin ahile. Kei hi kathang hung tom ta chu, lang kahung lhun a hi, kahinkho man chu kagel le. Kathang hung tom. Ipi bol a, chi gal lai tah chu, an chi kicha dat chu an ham. Pa hi, pan kalah ding. Gal hung um a la kan lenglut le le, in le lou gam leiset chu, chujat lai lai kichan ta te, kathang hung tom kei. Ipi hung ti tam te, UTV training hung kibol lai tai ti. Katha nom. Min kan kipe doh, kahung jao ta. Training kan chai. Kahung doh a hi, frontline a ka um tau chan khat. Ka um jong le, ka um vang uva hi thal firing mong mong um talou. Kingah lou kei tu. Mong mong talou. I hung ti le le hung chan khat. I nam sung chu nei het diu hen. In langa chuti kahung doh na hile, 2024 ta Meitei te gil le hui kitho kum chu ahin na. Hiche pung thum don, pung li don chu ahin nilhah lang. Kahung tauvin in na hin kom kaloinu chu kom na hin. Nilhah lang hin van hung dil tan, phut lou helou hin. Van hung dil chu gu themkhat, gu mal ahung phin in, huipi ahung kinung tai. Kot jong kihong thei talou, window jong kihong thei lou, kot kikha dan a ta le ki um hi. Ipi hung ti tam ti le. Hui chu chini tabang a kahin kha hui ha chu kam kahet kha lou. Hui hung, huipi ahung chu in ho chu kanchi phei ding chu hiti chang chang hi pha hin. Hichu chu tahon nu chu niam deh deh ding na, thingphung a kitkal a, thingbah hui na sia niam deh deh tabang hung. Hitai katup. Kaloinu chu bang chu tu jo le hung poh kei jo kale hung chim khan le ta. Thing chu katup. kit u tin, nungah hon in donpi kit uvin te. Mani phat kan pe e. Lasa ding teni kichai chai le Pa Ngamboi Haokip ama kipa thuseina ama hin la pai pen le ti chu kan hetsah kit e. Pah bang a pah ti la sa. Hello, hello. Pathen thangvahna dingin Sempa Loupi ti la chu hin sang e. Hallelujah. Hallelujah. Chomkhat na sam u hite o. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Kipa um mama jengin, tuni nikho hin, amasapen tah in hatchungnung pen Pathen thangvahna sangpen kahin pen ahi. Chuteng le tuni nikho a, hichelai muna hung kikhom ho jouse, lamkai ho, chuteng le mipi ho ahin, chuteng le online a hung jao a hin ve ho jouse, nabonchauvin jana lemna salam kahin peuve. Tuni nikhon hichelai muna hung ding hi akithanom mama jengin, amasapen in keima kamin hi ahin seitan, conduct pun Ngamboi Haokip kahin, Bangalore a kona hung kalsong kahin, hilai mun hung lhun ding hi akingaicha mama jengin, hahsatah kitile, lhepna ahiloule attack tamtah pumin ahung kihung kalsongin, Pathen jalin damselin ahung kihung lhungin, hichelai muna, hilai khojol a um, ahiloule hiche Lamka sunga um, lhunna gena kituptah kapute in kahung lhung thei kit in, khatvei kaloinu ahin, chutengle kapu le kapi, mipi gahet thei dingin eiga dinpi lhonle kaga deiyin, kapu Mangkholal, chutengle kapi, chutengle kaloinu. Kipah e, kipah ume, neitoupeh tauvin. Mihem a dinga hi kalsonna kinei tengle lhunna gena hi apoimo pen ahi jeh in tu chunga hin, hichelai muna jong Pathen tahsanna ana jaokha khelkhel kit cha kapu le kapi ana umkhah lhon hi kakipah lheh jengin, tahsan kibang ahi pa sehseh hilouvin, lhunna gena a hitia chu akiman thei jeh in, amani chunga hin amasapen tah in kipa thu jong kahin seiyin, amani chunga, amani jalin Pathen kathangvah in ahi. Chutengle aninan, hichelai mun hung ding hi, hichelai muna um ho hin ivangpha lheh jeng uvin, gamla tah a um a hung joulou ho hi akihung nom dandan hi ajeh umpon, ilung kigel kigel jeng kakigotna hon hi kaloinu toh kum 3 lang ahitan, thuphon kipatna patna hilai mun hung ding hi kakigot got jeng hon. Ahivanga chun idei bangin akihung doh thei pon. Tuchung kahung ding hon jenga jong chun boina tamtah kahin toh lhonin, hijongle taona jalin, hichelai muna evangelist nu ka u lam ahin, chutengle evangelist pu ahin, amani koma hin taona kahin ngeh in, WhatsApp a message kahin thot in, hiti nile hung kipat ding kahiuve, he o neihin taopeh lhonin tichun message kahin thot in, hile amanin jong, henge kahin taopeh uve, damsel le bitkei in hung lhungin ahin ti lhonin. Hitichun Pathen jalin taona jal a chun lolhing tah in ahung kihung lhungin ahile, amani chunga jong hin kakipana lenin, amani chunga jong kipa thu sangtah in kahin phongin, Pathen in amani jong phatthei boh intin nasatah in mangcha jing hon hen ti jong kaga seidoh nom kit in ahi. Pathen loupina ding le choi-atna ding, Pathen vahchoina dingin, thangvahna dingin, Pathen in eihin pui dan cheng khat cheng ni jong kaga seidoh nomin, hichelai muna hung dinga kakigot jing lai uva hin, kum 3 lang ahitan, hitichun phat akive, akigom kom hi aum thei mong mong pon, hungna ding ahin boina boina ahi jengin, hijongle tukum vang itin iti jongle maban hinkho jong seithei ahipon, ipi ahung lhung ding seithei ahipon, tuchung vang chedoh teitei hite tia hi keini jong kakigel lhah hon a, lhakhat masanga hi flight ticket jong kakikah lhon ahitan. Ahile phat ahung che, ahung chen ahile, ihung ti tam tile, ihet soh kei diu ahin, lhabul langa itobang boina um am ti chu ihet diu ahin. Keini hi date 8 na hung kipan dinga hi flight kikah ahin, ipi hung ti tam iti ahile, date 4 ni a kipatna chun news a jong ina ja diu ahin, Indigo flight chu mun jouse a cancel ahitan. Lungboi aum mama jengin, ilungthim chu akichol thei tapon, ipi ti ding hitam, kichedoh thei ding hinam ti hi ana kingaito in. Alangkhat na chu igel a ahile, ka insung mite, ka naote, ka ute ho jong chu alungboi gam tan. Ahivang chu alangkhat na chun ken kagel in ahile, o, hiche vang hi, hichelai muna che ding kigot jeh ahi, Satan natoh thilbol ahi. Hiche vang hi Pathen a kona jona um thotho ding ahi ti hi kalunga akilangin. Kaloinu koma jong kaseiyin, lungboina imacha umpoi, Pathen in eipui thotho diu ahi. Evangelist teni jong kitaosah uvin, amani jong taona jal, eiho taona jal a jong Pathen in amun eipui lhung thotho diu ahi. Olmo pou hite, ti hin kasei in lungmong tah mai a chun ka um uvin. Tahsa langa igel teng le vang chun lungboi a um dan dan chu flight ki cancel le iti kihung doh ding ham ti chu ahi in. Niseh a hin news a kive jing in ahile keiho a chu imacha jong akisei pon, update jong um pon, imacha jong umlou. Hiti chu ahi jing in. Ahile anikho ahung lhung tan kasei banga chun Pathen in jona eipeh ding ahi ti chu kinem in, hiti chun airport kajon uvin, boina um le hile chun Pathen jal a chun, imacha boina um le airport kalhun uva chun toh ding i ding ho, boarding ticket ho kala uvin hiti chun lolhing tah in boina um le hel in kahung uvin, Guwahati chan kahung lhung uvin, Guwahati a kon jong chun hiti chun boarding ticket Dimapur a ding kala pai kit uvin, kalut kit uvin, damsel in inmun kahung lhung uvin, hiti ho jouse hi taona jal ahi jeh in, eihin puilhung uva Pathen avel vel in kathangvah in, chuteng le eihin taopeh ho jouse chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Hiche chu attack khatna ahi in, Pathen in ijat in Satan in thilpha lhunna dingin eisuboi go jongle Pathen in eihin puilhung nau khatna chu chu ahi in, anina a kaseidoh nom kit chu ahi ahile, keini jong hiche langa hung ding ahin, Wednesday ni nikho a chu hung ding hi kakigol lhon tan. Ahile, hiche lang hung ding ahin driver ho ka contact lhon in, Kangpokpi to Lamka che ding ho ahi. Nivei hi hoitah a driver pa toh kakihou lhon a, confirm, seat ni nei chan ding ahi kati le aman jong henge, confirm ka um lhon ahi in. Ahile ipi ticket tam iti ahile, ajingkah kahung ding lhon ahin phone kabol kit in ahile. Ama hin, he kati, kana haimil del jing e. Ong talou hi o ahin tin. Aboi dan chu kalungthim a hung kilang pai jeng chu, o, chilanga che ding vang hi Satan hin nasatah a na atoh ahi ti chu kalunga kilang in. Ahivang chun Pathen hatna jal a, apet pet na chu kei chu kalung hung na thim ahi na, ama koma chu. I ati ahile nivei jen ki confirm a, aboi ding le nasei mo ham. Tia chun kalung na thim in ahivang chun, kalunga kagel chu, o, chivang Satan in asuboi got hi, hijongle jona um thotho ding ahi ti chun kakipah kit in. Ahile chea chun ama jong chu kiphalam tah chun ahipoi. Apet pet in hin ve nge tin. A number chom khat chu ihin pe in. Ama toh chun kakihou lhon in ahile ama chun asei kit chu. A seat ong talou ahivang, anung lang vang chu ahahsa mong mong e. Chilang chu natou ngap chat lhon ahile vang chun akhoh apoi. Nahung tou jeng thei lhon hi, ahivang chu ahah vang hahsa ding ahi atin. Ipi ti jongle touna thei, adinna ding ahi jongle, akhoh apoi touna thei chu um phat na le. Hiche lai mun lhun teitei na dinga chu, kahung lhon ding ahi jeng e kati chun, kahung lhon tan. Pathen jal a chun akihung lhung in. Ahile, Lamka a chu iti kit tam ti ahile, main road kahung lhun lhon, gari kangah jing pet lai lhon ahi ipi ti kit tam ti ahile. Kaloinu hi phulou helou chun, a-oi hung na kit tan, nasatah chun, chatmo hel in, ahung um kit tan, kalung aboi lheh jeng in, kipat dohna na a, gari kingah ta a, gari hung lhung le i kiti ding tam ti chu kalung aboi jeng in. Ahile, kalung adong jeng in, ahivang chun kalunggel a chun, hiche vang hi, athum veina ahitan, kijou thotho nante ti chu kagel kit in, taona kanei lhon in, Pathen jal a chun, taona kanei lhon in ti chun gari kangah lhon in ahile, ama anat lheh jeng vang a chun, Pathen jal a chun, ahung ol kit in ol a chun, gari ahung lhung pai tan, kahung kipat lhon in, i kiti ding ham Lamka a jong hi ipi boina um ding ham ti chu lungboina ahi in, hijongle gari chunga chun, kaloinu ahi in, kei kahi in, kahung tou doh doh lhon in Pathen henga taona, Pathen puilhungna ding chun akinei in, chuteng le, hiche lai muna, evangelist teni jong ti chun WhatsApp message kathot kit in, kahung kipat diu hitai, kati kit in. Amani jong ihin taopeh kit jal a chun. Kahung nau lampi jong ihet soh kei diu hin lam nom ahipoi na. Abang le kentah hiche jong chu nom kit le pha ding hin song hum lah hin keiho. Kithing lah lah jing. Hichea chun Pathen in damsel a eihin puilhung hi kagel a ahile, kakipah mama jeng in, avel vel in Pathen thangvahna sangpen kahin pe kit in ahi. Hiche chu Pathen in attack ijat kahin neh lhon vang a chun Pathen in eipuilhung na lhon chu Pathen thangvah choi-atna dinga kahin seidoh ahi. Abanin, mipite ho, hiche lai muna kikhom ho jouse hi, gal a online a pang ho khun kotcha mama jeng uvin na. Nangho hi mi vangpha nahiuve kati nom in. Amun a um ho hi navangphat dan u, nitin a na-on chan a nache thei u na. Ahivang chilanga keiho khu, hiche lai ngai a hi. I mitlhi soh a kikap ji chu khat vei vei teng le. Na, online a, hiti chun, kei jong hi online a, aphat seh a pang jing kahi in. Phat khat khat teng le vang chun akipan thei lou kom jong um in, akipan thei lou kom ni le, hitia chu offline a kive kit na, aban neicha hi vahchoi lasa, thusei, achaina kei a kavet ji kei deh deh hin. Akipatna pat a achaina kei, kavet chai tokah a chu aban, a next day a um jong le kavet kit ji lou. Akichai teng le bou, aban ban a kavet kit ji hin. Hitabang chu ahin, chilai hung ding hi akingaichat dan hi. Akihung jou lou vangin chilai mun a um ho na vangpha ve kati nom in. Teng le hapan in pang uvin lang, ipi jeh em ti ahile, gal a kon a hin ve ho khun. I lungnop lou ni, mihem hina chun lhaset ni ahilou ahile, lunghem ni ahilou ahile, lungnop lou ni jong kinei ji in. Hiche tabang dinmun ahi teng jong le, hiche lai mun hi i hin vetna ahile, i lung kilham in, kipana kinei jin, lhagao a hatna kinei ji e na. Hiche jeh a chu hiche lai mun a pang ho hi, mo bol bol na hi pouve. Pathen in hiche lai mun hi eilhenpeh u hi aloupi in, gal a kon a hin ve ho dinga jong, lhagao a tha kilahna ahi ti pa hi. Nangho jousen nahet soh kei uva, tom ngai tah a nahung pan jing diu jong hi kasei nom kit ahin e. Hijeh chun mipite ho, thase pou hitin. I pan thei jing lai in pang jing u hitin. Nasatah in, tom ngai tah in, kei kache lou le aboi e ti pa hi gel u hitin pang jing u hite ti pa hi tilkhouna kahin sei nom ahin. Chukit teng jong le, mipi ho hi, hilanga jong khun keiho hin, Bangalore a jong khun, Bangalore a, atahsan themkhat hi ka um uvin, ka kiloikhom uvin. Keiho jong khun akham kham a chun WhatsApp group ka sem in, ken jong YouTube khat jong ka sem in, nahet mai thei u hin Pathen deilhen chate ti khu ana ve leu chun, chu khu kei YouTube hi in, WhatsApp group khat jong Pathen deilhen chate ti hin ka sem in, WhatsApp group ma chun atahsan jouse, Bengaluru a um atahsan jouse chu ka en in, hichea khun thu poimo ho hiti chun, hiche lai kimanchahna ho ka kithot to jiuvin. Hiti chun thanom tah in ka pang uvin tu din tu phat tah jong hi khulanga tahsan hon ahin vet tei ding ka gingcha in na. Hoitah in ana ve uvin lang amaho jong ahung nom mama jing uvin. Tuni ka hung hon chu, status ho a ka koi a le amaho thanop thei dan dan u chu. Na vangpha ne, mi vangpha chungnung nahi hon e ti chu. Amu jousen ahin sei chu ahi in. Kipa um mama jing in. Chuteng le flight ticket ka ga sei, chu hung le hung lut kit leng. Hiche flight ticket ki cancel chu mi tamtah ahi in. Keiho ka loite ho, cha ka loinu, a loite ho jong hi Mizoram jon ding, chuteng le adang, midang dang ka het mi ho jong hi Guwahati, ahilou le Dimapur hung ding, hiche lang Manipur hin jon ding tamtah um uva ahi in. Amaho jouse a jong chu cancel ahi e na. Airport kahung lhung uva chu vetna le screen a chu abona red cancel hi jeng, international chuteng le domestic abona chu cancel hi jeng ahi in. Ahivang taona jal a kidang tah chun keiho a chu boi lou hel a kahung doh u ahi na. Hiche chu Pathen loupina ahi in. Pathen loupi hen, Pathen thangvah in um hen. Hiche lai chun kei jong status a hin ka ga koi in, ka status a hin, Pathen loupina ahilou, Pathen eipuina ti hin status a ka ga koi in ahile. Loi le pai ho ahin ve ho chun, ihin dong sau sau jeng uvin. As, ipi a, ipi flight na nache ham, tin ahin sei, Indigo ahi kati le. Iti Indigo keiho a jong ki cancel a, amaho a jong ki cancel a, keiho kihung doh thei talou a, itin ho nache doh ham ati in. Ken ka seipeh chu. Pathen jal ahi, Pathen in eipui jal ahi kati in. Tuni nikho a hitabang Pathen in eipui dan hi atahsan jouse hi. Hoilai mun a boina ijat um jongle, kipana inei thei uvin, hahsatna ijat um jongle, Pathen jal in jona ichang thei uvin. Hiche hi Pathen dihtah ihounau ahi ti hi tuni nikho a hi kaphondoh nom kit ahi. Hijeh chun, tahsan chate jouse hoilai mun a um jongleu hen, thanom tah in, itahsanna lhaso louvin pang jing u hitin, adem le ataitom ijat um jongle, thanom tah in pang u hitin, donbut tapou hite ti jong kasei nom e na. Ajeh chu idonbut laiseuva hi amaho khun, o, tia hi, thanopna langa alah u ahi in. Koimacha donbut pou te, I donbut lou lai chan uva chu thi cheh cheh diu, achaina le koiman adon lou teng kichai tante na. Hijeh chun koimacha donbut pou hite. I tahsan nau kisuhdet u hitin, pangdet u hitin, akhon ni geiya thohlhum dingin pang u hite ti hi tuni nikho a chomcha kahin seidoh hintin, mihem hina a seikhel seival um le kingaidam u hitin, i seikhah ho Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e, keima phat chan chu tante. Pathen vahchoi la isahpeh ho hih in, chule kipa thuseina imanpeh teniu, amaho jouse kipa vetsahna in khut ana beng ute. Kipa thu khat isei nom uvin, Nu Lhingneo le aloipa amna muna hung dingdoh hen le kipa um inte. Lhingneo. Hung dingdoh hen o. Amani hi, anung leng ve hen o. Masang lang ho dih din ve uvo. Amani ho namu tete u ngai. Chulai muna carpet kipha hina. Phone in jong kisei hilou, phone in bol a. Kei bel khat kan thot de tin. Kimantah Dimapur a kona, kimantah a. Lai sum kihol pai pai a. Abona alhing dinga hi kithotna in chohpeh u ahin. Amani chunga kipa thu isei uvin, kipa vetsahna khut ana beng ute. An to hun to. Jan in jong counseling a pang hun in, Oi Pu Ngamboi teni jong counseling home a chulai mun kan jot u ahi tin, amani jong pangin, mun chom chom a kona counseling, Shillong a kona hung jong umin jani. Anop lheh jengin, amaho jouse vangpha uvin, achunga kipa thu iseiyin, chule Lhingneo le aloipa, amani jong jinga kile pai pai ding ahin, itaona uva nakop jing diu ti chu, iga phondoh ahin, achung huna kipa thu vel vel a isei u ahi. Tuin phat abana cha lou tin, Pa Manglal lamkaina a Pathen in eilhenpeh u Pathen vahchoi la, kamit in Pakai hung nading loupi tah chu amutai. Chule Christmas la vannoi kipah hen ti, ana khum u chu album a boldoh ana um tan, TC Network te in free a, album jong shooting eibolpeh u ahin, editing jong abon in chai ahitai. Hiche hi, lai muna, TC Network a ahin, chule, GMFDI YouTube channel ho. Chule YouTube channel eiho lah a, alen diu diu ho jousen, abonchan koi diu ahin. Hiche koidoh masang uvin, lhadoh masang uvin, lamkai ho a kona deilhen chu Pa Manglal in, Pathen lhachate hon eilhandoh peh u le ti chu ahin, Evangelist Thanglensei, aman hiche la ho hi lhadoh um ding tah jeh in, aman taona in manpeh uvin tin, phat aman nom jong le hin mang in tin, aman akichai chai le, Doctor Hegin kei vel din talou aman phat ana lo pai pai kit ding, achaina chan gei aman, ama deidan a in mapui diuvin toh phat kahin pe pai uve. Nabonchauvin sunpha, sunpha, phatpha, kipa umtah eipeu, Hatchungnung Pathen thangvahna sangpen ipeuvin, pan hung la ho jouse, amun a hen lang mun chom chom a pang ho jouse, Pakai Jesu Christa minin nabonchauvin kangailutnau chibai kahin peuve. Kipa umin, ikikhopnau anom cheh cheh jengin, tunia adeh a phat hin mang ho jouse chunga jong avelin kipa thu kahin seijin, ikipa soh kei diu katahsan in, vahchoi lasa ho jong athem thei uvin, testimony hin sei ho jong ikipapi uvin, kahet khel lou le tuni hi Pathen in muthimna toh inam sung uva salvahna dinga, taokhom dinga thu eipeh u. Ihin jui uva tanglouva niseh a itaokhom nau hi tuni nikho hi ni 844 igalkai tauvin. Ahivanga hichea kaseidoh nom chu ipi ham tile, kichim tale kilom hi ana. Thusei lasa ho kichim henlang, kisemo to henlang, kiholmo tale pha ding hi a. Achang jou lou a, ahilou le, asei ban laiya jong hei, kitia, asot nei, kitia, phat ihom tho dan pau chu kati ahi. Hiche ihom thona pau, ikimanchah nau Pathen Lhagao mapuina le ahing ahi dan pa chu. Tunia Pathen loupina khat jong imu uva hin na. Hiti ho chu kavet na le, kidang kasah in, kalungthim a chun, kakipah in, Pathen kathangvah in. O Pathen, nangin neipuihoi nau hi alamdang e. Adeh din isopi pau, hung houlim masapa jong chu. Hitabanga hi phat mang nom a houlim nom hi dimset na hi tampi um ahi. Achu aman jong Pathen in apuina testimony ho, Pathen loupina, Pathen natoh ho chu, ahina bang tah Pathen loupina ho chu aphon got ahin. Ahima phat in adailou chu, kiseisah le nilhum kei jong seichai lou ding ahin na. Achu kei jong kahin, koi ihiuvin. Isei diu hi tam hi chu. Hichu Pathen in ingailut val u na. Achu mihing kampao a seijou lou, seijou jai lou ahipoi ti chu. Tunin imu chen uvin. Adeh in ama chunga jong kipa thu isei uvin. Ama jal in jong Pathen ithangvah uvin ahi. Ahung dingdoh ho jouse, tua hung ding oi Pu Ngamboi hin amaho jouse chunga jong chu kipa thu iga sei u hintin, adeh a mun a um ho ivangphat nau thah in ikimudoh uvin na. Amahon gam hichan a sum le pai tampi senga hahsa tah a, ahethem hon alut dan, lhagao mitlhi puma thil ijat chan ding hijongle, ahin jot dan ho chu tunia chu mit tah in imu uvin ahile kitilkhou um mama jingin, hia chu taona mang ding hijongle kipa thu kahin sei e. Kakipah e. Taona kaman masangin Bible mun khat kahin sim ging nomin, Psalm number 150, Psalm number 150 sung chu hin sim nge. Athupi chun, Vahchoi un Pakai. Vahchoi un Pakai, amun theng phunga Pathen vahchoi un, avan thamjol mintheng lah a ama vahchoi un. Anatoh minthang ho jeh in vahchoi un. Seithei lou aloupina jeh in vahchoi un. Sumkon gin ngai toh thon vahchoi un. Thei le mut le silangdah sai toh thon vahchoi un. Lam le khutbeh toh thon vahchoi un. Tumging thei le kulimut toh thon vahchoi un. Khutbeh behging toh thon vahchoi un. Khutbeh ham lahlah toh thon vahchoi un. Ijakai ahaisa thei jousen Pakai vahchoi u hen, vahchoi un Pakai. Vahchoi dinga lom Pathen. Ivahchoi thei jing jal uvin, damna vahchoi thei eikoi u Pa Pathen thangvahna ipeuvin, Pa Manglal le aloi hon, chulai muna Pathen vahchoina dinga, la ngaitah, ajapha jousen jong, akikhumdoh, akilhadoh masanga chulai muna asah, ingai chu lungthim asukha mama jingin Pathen amangchai ti imuvin, amaho jalin Pathen ithangvah uvin, hitiho jouse, khumdoh thei le lhadoh thei dinga um tah jeh in, Pathen thangvahna peu tin, kipa thuseina le panpina thumin Pathen henga taona neiu hite. Oh, hallelujah, hatchungnung ka Pathen u. Tuni nikho chan gei nachate ho neidinpi uvin, keiho hatna le, keiho phatna le, keiho chihna vang hilouvin, nangma kachung uva najangaina le nangailutna ahi ti kamu chen uvin, hallelujah, namin theng kahin thangvah uve. Chulai muna hin kanampiu salvahna ding le kanam sung uva nathu in mun alo a, nangma dei banga kachon theina diu le kikhelna kanei theina diuvin ngansena neipeuvin, talhon chun tanglouvin tuni nikho chan geiyin ma neipuiuvin. Kadei kangai ho thum theina lai eikoi u hatchungnung ka Pathen u namin theng kahin thangvah uve. Hiche sung hin nangma vahchoina dingin nalhachapu Manglal le aloi hon lungthim tha le jung phat ho ahin ladoh uvin, tomngai tah in nangma vahchoina late ho ahin khum uvin, khumchai thei a nakoi a lhadoh thei ta dinga lolhinna napeh jalin kipa thuseina namin theng kahin thangvah uvin ahi. Pan hin la ho jouse jong phatthei naboh ding kahung taovin ahi. Ahung kilhadoh tengle hiche navahchoina la kisa gin ngai hin, ave jouse le angai ho jouse dingin nangman hin mangchan lang, lhagao a kikhelna le kisemphatna, halna thah beh kachan theina diuvin, namanchah a phatthei naboh dingin nakhut thenga hin lhanin, eihuhhingpu ka Pakaiu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kakipah e. Pakai phai. Phat jousen. Eiho dingin Pakai apha mong mong e. Kakipah e, nangho toh kimangcha khom thei kit a Pathen in eikoi jeh in kakipah e. Tu chungin, Pathen ni masa chun Guwahati kana jon in. Khatvei nilhah chun kahungin, Guwahati kaum jeng vangin, ikimanchah nau kahin ve jingin. Kimanchah nau aloupi dan ka feel in, ka lhangai lheh jenge. Tuni khoin, sopi Ngamboi in ahin seitan, gal a hon ei-ochah dan thu aseiyin ahi mong mong e. Ivangpha uve. Ahi, phat hi saupi che tan, ajeh chu Pathen loupina testimony ngaitah tah isei uvin. Kei ding tah hijongle phaset dingin kagel e. Hijongle, tuni khoa Pathen in peh dinga, sei dinga eipeh thu ho hi. Amani sei tobang bang ngen Pathen in tuchung kakholjinna kona eihoupina thusim ahin, a topic chu kibang ahin. Akidang kasan. Sermon bolgo kahipon, step by step a Pathen in kalungthima seidoh dinga phatna eiho phongdoh dinga tun khoi dinsah ahi. Ipi le ga ding u hitiuvin Pathen henga kilhandohna nei u hitiuve. Ga ding u te, chumasangin ibol ngai bangun massage ga kibol u te na. Jet lang ga kihei phei u vo. Ga kimalis u vo le. Okay, langkhat lang, langkhat lang akit u vo. Good. Chilang hin ngau vo le, khatvei. Khatvei ga kichom u te, kei massage eibol ding pon, kakichom nom e. Khatvei kichom te, one, two, three. Yes! Tao te, oh. Pakai, kakipah e, Hepa, nangin tuni khoa. Pakai, naseidoh nom, nangailutna chate henga naseidoh nom ho, seidoh dinga, manchah dinga neikoi kit tah jal in namin kathangvah e. Pakai, nangin kahet ding uva thu poimo pha nasah jouse, Pakai, nacha mangcha in seidoh inlang, kalhinlelna, kalhahsamna, kachonsetna jouse, Calvary, Jesu Christa thisan in eitoh peh in, Pakai, chulai muna um kasopi ho, alungkot u hon peh in, khonunga tua online a ve ho hin, offline a hin ve ding ho jouse jong Pakai, tua thu kiseidoh ding ho hi Pakai. Hepa, nangin ahet ding uva lom jouse hettheina achan uva Satan in akahna toh louna dingin nahenga kahin lhan e. Khat cheh in keima kakilhan in, kabon uva nanga hung kilhan a Jesu namin a katao ahi. Amen. Amen. Tamveipi hi, kholai dunga kavah phat jongle, ahin sei jiuvin, thu nasei phat le, international news uva nahin pat ji tahtah khu kangainom e, ati jiuvin. A Pathen thu kisei ho chu ngainom behseh lou hile kilom in, kiphat lam jong aum thim in. Tuni khoi news reader ibahsah jeng uvin na. Tuni khoin international news ho chu kisei man tapon tin, direct in local news a hung hitiuvin. Jan hi chun iheuvin, pung 1, sunnung pung 1 vel chun Molnoi khoa, mortar bomb shell chapang thum in gama konin kimuvin ahin kichoi uva, kichepna nei uva ahile atatpuh khauvin. Athum uvin, akeng u chu akap peh uvin, khat pa vang chu, khat chu kum 10, khat kum 7, khat kum 5 ahin. Khat teni chu agu asep kha nai in hijongle, aboi behseh pon, khat pa chu agu akeng lang ni in achip deh jengin. Assam Rifle doctor pan phone ahin bol in, WhatsApp ve o, sir, ana vein. Nang Kuki ahiuvin, phaisung poh di chu adih thei poi, nang kom kahin pogo ve, atin. Ken jong lim ve man nailou kahin. Ipi chu le, ahi dima ahi jenge, katin ana kigo in, phai kalhung katoh uve. Pung 1 kah a kahung lhun diu ahitai, katin kei jong kaloi ho chu ready in kaseipeh in. Iki ready u ngaitai, kana tipeh in. Tichun ka ngah uvin ahile message khat hung kit in, Guwahati lang po ding jong lunggel ka nei uve. Airlift, helicopter airlift ka go uve tile. Okay, chuchu apha jing e, chi kalval a pha um poi. Kei jong ka boi khop pi set, boipi khop set ka nei, ka ti peh in. Ahin pui tapouvin, jingkah chun. Chapang khat pa chu akeng a lang nin atang bang tauvin. ICU a um nalai in, ni teni vang chu apha nai tin doctor pan message ahin lhah e. Hiche chun ka lunga thil tampi hung kilang tan, 2011 kum in, a state service ka join kum chun ka posting masa chu Senvon ahin, Senvon khopi ka ga che chun. In khat a ka ga, kholai ka vale ahile, Song Memorial Stone khat in mai a, kilom lou tah in akitung in alai lung ta. Ipi kibolna ham kati ahile, mi ni min, chapang ni min akisun in. Kum 5 le kum 3 ham hin ka he in, pasal nei. Chuchun ka loi ho koma chu ipi ham, akho ni, mi ho koma ka doh ahile. Hiche hi kum 2 masanga chu apa in gam a thi bong khat ahin kimu a, ahin polut a, achate ni kichep ahile, bom ana hi a, pohkeh a. Achate ni chu atahsa jeng jong mu theilou khop hel a pen jeng a pohkeh ahi ti. Hiche chu phai, Meitei thingnoi mi ho, sepai hon adeldohna lam uva, sepai ho a kona kivenna dinga gamla a bom ana kam ho chu ana hi e. Chuchu toh chun akikhenna aumpoi, hijongle tu chunga hon Pathen jal in, tuchan in ahinkho Pathen in asave peh uve. Chapang teni vang uchai hon in apet pet in ana kichai uvin. Chuchun Parbung lam posting kana hi jeh chun, kana hi jeh chun kalunggil a thil dang khat hung kilang kit tan. 2008 kum chun Parbung lang ahin ina he uvin. Meitei thingnoi mi hon isopiu Hmar numeite mi 25 chapang kum lhinglou jaona in ana suse uvin. Hijeh chun nasatah in protest kiphinna ana um in. Phai a Imphal ho hotel khu Rajkhowa Commission kitin judge women rights lampang toh kisai a khun akisuse ho loi chu avel vel in interview ana kibol in. Ichan vei lhung ham ti chu athulhuhna akicheh chai hetthei aumpoi. Chu chu kalunga hung kigel in, igenthei nau hi asot tan alom lom e ti hi kagel in. Tuchung gal bouseh hisah khah uvele igel khel u hi sopite ho. Kalai ana in, kalungthim akap in. Ortho specialist jil dingin 2013 chun RIMS a kalut in ahile, kalut lut a kahet masat pen kasuhmil theilou khat chu ipi ham tile. Amin chu kahemil tan, Mangboi kiti ham khat, Lunboi kiti ham khat ahin. Ka professor pa toh round kache nauva hin. Ama hi wheelchair in akeng ni tong in aum in, a-ut thit thet jeng in. Sir, chu ipi ham kati le. Ama hi Lunboi hi in, Mangboi kiti ham ahi in. Amin chu kasei, kahemil tan. Kum 2 chulai a um ahi e, Chandel lang ahin, landmine bomb akichot kha a, ken kajen a tua hi. Chulai a hi um den jeng a in lang jon talou a, anop chan chan um dinga kakoi ahi, atin. Chulai chu nahet diu hin nasuhmil uvem sopite ho. Chulai khang a chu gam a ipotdoh ngam lou piu chu na. Meitei thingnoi mi ho, sepai hon adel mang a chu. Amun mun a gam a bomb akam uva. Lou kon ho loi in akichot pil uva. Gamleng hon akichot pil uva. Chapang ho hitia hi nathiu chu mem. Tampi tah ho, maimed, athi lou lou jong chu. Damsunga dinga disfigure hiu tampi um chu mem. Ken khat kaga to kha chu. Akeng a lang ni a bong, jan hi apa jong akeng lang ni a kitan kit ta chu. Na, chuchu gal masang 2013 lang peh hita chu. Chuchung chona, chulai mun jong kana seitan, kasam hoi sao dinga kitep ni chun, inumei teu kisuhsetna hi, gal jou masanga jong chu tamvei pen um ho chu, list ho chu record kanei, sim ngam ngam aumpoi. Igenthei sot behseh uve. Kalai na lheh jengin, sopite ho, jan hi thilsoh chun, thil tampi igeldoh sah in. Nam lengvai mong mong ihiuve, igenthei mong mong ihiuve ti chu kalunga hung kilang. Sopite ho, chuchu news khat hitale. Aizawl kache u hin, Sunday ni jingkah matah in pung 5 le keh in kakipan doh uvin, nilhah lang pung 3, pung 4 vel chun kalhung uvin. Kalhun uva chu ipi ham ti ahile, train station ka, train kamat nom jeh a chu nilhah lang pung 7 train ding hijeh chun train station lang kajon uvin ahile, lampi aneo lheh jengin, inaoteu khat kapui u hin, Bolero a kache u hin. Kanung lang u hin, Aizawl taxi khat ahung lhai in. Hong ni vei ten ten a tin, lamkoi nalai ta. Ahin pel go in, ka driver pa ma chun phone a chu, anung kile pai go hi jeh a chu, kichol lou a, passenger ho toh kihouna lam a chu. A ot di dan jong um lou ma chu hi. Khat pa chun overtake abol tei tei gon. Tichun a het phat chun side a pen ahile. Ahin overtake in, gari khat ahung lhei pen akisukha deh chat in. Tichun car chu akingai in driver pa hung potdoh in. Ka driver pa u jep dia hung go in. Ibola side ni pe lou ham, ibola gari tol lai chu phone na tham ham. Tin ahung in. Driver pa chu deu lou in ale ko phei in tichun akisen lhon in. Khat pa i pao a pao, Mizo pao helou, khat pa Mizo pao a dei dei se. Ajeh chu gari number chu MZ a kipan lou hi chu. Tichun ka kinoi, train station ka che di kahung kile phat le kimu di ahi tin alhai kit in. Lampi a ana kikham in, keihon overtake ka bol uvin. Tichun train station koma guest house khat um in, eimi hon aran khat. Chulai chun ka kinga uvin ahile ahung phei in. Chupa mama chu hin gari hin kham kit in, ahung peh kit in, ahung bulu kit in. Tichun kei jong ka lunghang thim tan. Chuvang hi kinoise nan mong mong hita chu kicheh sel jeng tan. Gari hong kibol a, pet pet a min side a peh chu thil lung hithei lou ahi, highway a chu. Achuti phat chun, ama jong deu lou in, adei dei sei den in. Ei pao in khat pa jong chu. Tah tah na tiam tin kin na go in chun kei jong ka lunghang thim tan kei jong ka nai phei in khat pa chu ka ting in. Ipi hile kilometer 350 lhing di gari hin tol ahin, alela, alela hin. Abol khel hi jongle kei passenger kahin ngaidam in. Ama khel ngaidam kathum e, che tan kati. Tichun akoma, agam, achilai muna cheng ho volunteer batch aki-ao uvin, mi nga hung uvin. Ahin toh kha uvin. Mi thum ho loi chun khat pa chu pan hung uvin. Chilai guest house jong hi khasah dinga toh gon um ahitai, tin akiho uvin, asei uvin. Khat pa vang chun English pan kakiho in. Akhoh poi. Kahethem e ken, ati. Tichun kakikhen uvin. Chi kakhen masang chun driver pa chu alunghang cheh kit in. Chilai hi kagam ahi. Amaho pao in asei. Eimi pa jong, kahe nai nagam u hi, ati kit in. Eimi pa jong chu lou chal tho, kichat anei lou, kinahon le ajo lou di hin, ajo lou di jong kahet, ahivang kichat lou hin. Hijongle, thil umchan pa chu sopite ho. Ipi kaseina ham na. Mo hin hin thei lou chu o. Iche che nauva hi, hahsatna ito uva, engsetna, engbolna ito hi ti geldoh ngai chu. Chilai gam a isopi ho khu, anop le phai che thei u chu, vah thei u chu. Chilai ho jong aguh thim thim a vai phai che u hi chu. Lekha sim nom jong leng che u hi chu mem. Jat khat nam khat hi vang uva chu. Chi jong heu ti. Hijeh a chu, chilai muna business bol a, jong nom nom a um ding, tia kigel hah thei lou. Ahina chan jong, akampau va jong chu nahetdoh thei u hi. Pathen tailou, bel ding nei pouve kiti hi kicheh sel ahi sopite ho. Hichea hin, ka driver pau chu, jana hung lhung jingkah a kei po, jana kile kit ding, overwork hi jeng hi. Ijou in, sopi Ngamboi in asei tan flight ticket cancel, flight cancellation chu December 5 nia. Phot lou a on Christmas se manu, Indigo in flight cancel abol. Nikhat a 1000 flights ki block jeng hi chu. Chuchu ipi jeh a um ham? Government of India, Director General for Civil Aviation kiti Directorate in order khat aso a, flight tol ho, pilot ho le crews ho agim behseh uve. Chuti peuvin. Hapta khat a, vel gup gup leng ho loi chu, vel li li leng sa un, aum dan chu. Jana, gup vei vei chu ho chu, ni vei vei bou chu sa tauvin. Pilot ho loi chu. Tia hi, order aso kum uva ahile, a Indigo company in, flight 2000 val anei u hin. Keihon staff kanei lhing pouve, hitia chu kabol uva ahile, ipi ti karan mong mong ding ham ti jeh a chu kiphin uva, close ana kibol e chu. Government in pilot ho chu, eiho dan dan a, sun ni lhum lhum a gari tol jong lou, gim behseh lou di jong chu ichan a chu care abol ahin na. Kaga gel in, eiho driver ho hi lungset ong dan u kati na hi chu na. Kinga lou beh around a lhei thei u hi chu. Ihinkho hahsa e, sopite ho. Isum mu dan u jong hahsa e. Kache tou chun gari khat accident jou chet minute 2 jong hilou, minute 5 jong hipon te. Kaga toh kha uvin eiho langa ho chu. Driver pa imut soh behseh a, aloipa chu akitol khel sah le aloipan thil khat akhet sah a. Ga lai nge ti le speed hat behseh a leng lampi a kona lhei phei a electric post khat aphuh kha. Mi nga tou pasal ngen electric khu chu ana um hi ahile leng lha diu, noi la kol a leng lha diu chu. Chuchu accident khat ahin. Chuchun Friday jingkah a kahung lhun ahin. Thursday nilhah a chu, sun a chu, eiho lang ho mama khat in gari atol a, ka driver pa seidan chu kham pumpum a Bolero atol ahin. Lampi a leng lhai, ama vang athi poi. Kahung niu chun Friday sun ahin. Pung 1 vel chun lampi a DI khat in eiho lang gari khat chu aphu khai, kajam e tin ajamna le min hal hei a, hei a hile ama le ama kile lou kit. Chi lampi hi accident tampi um ahi. Sopite ho, tuni kho a hi kei jong Bolero book kabol le, Bolero chu a-on talou phat chun, gari neipa chun, ama gari private driver khat toh ahin sol in, gari thah set ahin anom in, car ahin, ahivang aneo in. Ka driver pa chun, aha, atol behseh jeh chun, gari kham khalou pa chu, lo tin kalo in. Kalo pumpum chun kakipah e. Ipi jeh ham iti ahile, lampi nop val a ha tol chu. Hijeh a chu kakipah chu. Na, lungna chimtah a kalo lhung kei e. Hitabang a lo enjoy kabol lam jong kahe lou hi. Ajeh chu ipi ham. Good news khat kasei got chu. Na. Eiho in thil hung ho hi, igel det det lou in tin tunia lhun le ahoi, ahoi hi isei vai dalha jiu chu. Pathen in tohgon anei ihet ji lou chu mem. Na, masanga kaloi ho chun he pu. Chulai a, van supply ho khun ni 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 a jot u chu chi lampi khu. Na, passenger jong mo chi lou chu avai mong mong a so bou bou si Aizawl china kimang hi bou chu. Ni ni lut ji chu lam hoi lou. Ahoi lou behseh jeh ahi. 2020 kum a chu Nitin Gadkari, Union Home Minister for Road Transport and Railways pa chun announcement khat abol a, crore 3000 Manipur a lampi highway semna dinga ape. Ape chu, eiho ex-chief minister pan, eiho eisugenthei pa hin, neglect ana bol jeh a chu, July 12, 2021, akum kit a chu, get the work done, atia apho a, akino a bolsah, apatsah chu lampi hoi. Achuti ahile, achuti jing lai jong eiho lampi hi, sem di banga chi di banga ana chi kit lou. March 25, 2023 a chu, crore 404 le point 48 crore rupees sanction ahin bol uva chu i lampi u hi. 2023 a chu nasatah a ahin sem pan u chu. Aizawl langa kona Lamka kijop man na ding ahi. Achi chu, lhani jou a April, May, thuma gal kipan chu na. Gal kipat a chu, a lampi chu sum chu umsa ta chu. Ana toh pa chu, a speed lou jeh a chu Chief Minister pa ngel ngel in jong highway sem loi loi na dinga pressure ape chu. Na. Tuni kho hi, i lampi u hi, ningkum January 24, 2024 a kana jot kapatna. Pungkah 13 keima tah in katol. Ken gari katol le hat a hat chu. Ka ol tol thei lou chu. Ahivang 13 hours, 12 hours and half katol. Tu chunga hi, nom nom a kahung vang uva pungkah 10 a in kahung lhun thei. Pathen loupi hen. Na. Ajeh chu, ningkum a chu, tampi kisem jing lai kichai nai lou chu. Tua hi 95% tabang hi black top inei u ta chu. Jong chu le la len thei. Accident iti u hi, lampi nom behseh a hal hei uva accident hi bou chu. Kei jong kalo chu, lampi nom behseh a gari chu, car chu Bolero tola tola le kathoh jou lou kha, kalo kakipah chu. Na, chuchu Pathen in igenthei diu ana mamu a lampi sempeh u hi sopite ho, totna hilou ahi. Chuteng le, September 13 chun, ipi ti tam, Prime Minister pa jong eiho gam a hung chonlut in, akhatveina dingin, aniveina dingin Prime Minister hung chonna ahi. Masang lai chu khat in hung chon kha e ti ahi. Aman chuni mama chu train station, Sairang train station khu ahon chu. September a kona train na service hung um ta chu. Gel uvin sopite ho. Ningkum kache a chu, pungkah 13 lhing deh gari katol ding, Aizawl a, Hotel kakihol ding, sum tampi kasen ding. Achuteng le, ajing, chi nikho chu pura wasted hi jing. Ajing nikho jong nilhum keiya nilhah lang le bou flight kimu a Guwahati kiche chu. Guwahati lhun na ding a ni ni val kisudot chu. Tua hi pung 5 chivai kipat, nilhah pung 7 a train kiman a, pungkah 26 sunga hi Guwahati kilhung thei hi. Train a kona. Pathen loupi hen. Sopite ho, thil hoimo um um ahipoi, Pathen in ikhankho diu agel e. Na. Chukit teng le, eihon German Road itiuvin, German Road kisem til lai chu, gal masanga chu ipi ipi ahin bol uvam. Thangting mol khu, mun theng ngai a Pathen houna dinga, galmiten avet lel uva, chan jong achan nom u. Lampi semna dinga jong chu nasatah a pan ala uva, lampi hung kisem a. Lampi sem phalna pe le akisai lel ho loi chu, oi, atia i oimo chu. Na, ahivanga gal um phat a chu eiho dinga ikhinsona diu ana hi kit chu na. Pathen loupi hen. Eihon uicha ho banga thil aging achat lou jouse imu hap hap u chu, lhohboi man lou chu mem. Tuni khoa chilai taona mun jong ihap ihap jeng u chu mem. Khonung teng le, ipi ahiam agun na in het diu chu. Tuni khoa chilai hin dem dem hon jong message phatah ahi. Oi Pu German jong nasatah in adem seu chu chi lampi jeh a khu. Ken kahet chu. Na, jang pet pet a sei di hile. Ahivanga tuni khoa Kangpokpi toh iti kijop mat diu. Chi umlou hile. Eiho sumai bol thei u ham. Pathen tohgon hi sopite ho. Pathen in eilungset mong mong ve jeh hin. Pathen min thangvah u te. Sopite ho, sot thim i cho thim tauvin, phat chaichan eikipeh di jeh a chu, kei jong chingthei tah a kahin man ding. Taona khatvei nei u te jeh chu, chi highway hi ihin lo ahin. Ichate naote jong, tuni khoa kasei ngai nom vai le gari tol ho jong, phone naha man behseh uve. Gari tol lai lai in phone nakihouvin, alou thei lou a phone nahou chu thukhat ahin. Tolnopna pou nanei uvin, gari tol ho imu mo in kaum jiuve. Kei vang kalung among nai hijongle, numei chapang dinga touna ngam hi ji lou hi. Hijeh chun taona phaten kiman uvin lang, Pathen lha lha uvin lang, ken katoupi ho loi jeh u se chu lhung kei a Pathen lha kahin kingai u hin, anom in lungmon a um e. Hijeh chun highway hi anom nai, lampi anom nai tia namo tol tol lou vale ikin sona diu lampi hi, mi tampi dinga manthahna hithei hi. Chomcha hijongle, sopite ho ga tao hiti uve. Pathen in ilampiu ikin neh holna diu le ihin theina diu lampi phatah a eisempeh jal uvin kipa thu sei hiti uvin, chilai lamlha ho, gari tol ho, adam theina ding taopeh hiti uve. Chomcha ga taote sopite ho, chuteng le aban isei diu hi ong. Pakai, kakipah e, nei ngailut jal uvin Pakai. Nangin keiman kahenai, nakhankho diu kahenai, nati hi nasei dih nalom lom e Pa. Keihon kahethem ji pouvin Pakai. He Pa, kana phunsel kha jiuve, nei ngaidam uvin. Pakai, nathilbol ho amal mal a sim jin neihil uvin, kachunga naphatna ho, neidinpina ho, kading uva natohdoh ho jouse jong kaseichim thei pouve, Pakai, namin kathangvah uve. Chihna neipeuvin, Pakai, nang kangailut sem uva, nanga katahsan nau, abehsemna, aletsemna hithei dingin Pakai chihna neipeuvin, kakipah uve, kataona neisanpeh jal uvin, Jesu namin katao e. Amen. Aizawl kadalhah in Guwahati kalhung tai. Guwahati experience in sei diu ahitai. Ipi dinga Guwahati kache ham kati ahile, tu chunga hi Indian Orthopedic Association Conference 2025, North East a dinga aum patna ahin. India pumpia ortho doctor, surgeon jouse a dinga kakhompi len penpen General Conference kum sia kanei u. Kichu tho ji hin, nasatah in campaign kabol uvin, chuchu North East a dinga Guwahati kachan u. Chuin chu kache lou thei lou ahin. Ajeh chu, a campaigner le abul a pat a, Assamese doctor ho le loi le pai ho toh kakitho uva, nasatah a campaign kana bol u chu ahin. Kache lou le kaloi hon mo sa di jeh a chu kagache ahin. Ortho doctor mong mong India kona hung khom chu mi 1000 kaval uve. Dim jeng ahi, stadium khat kalo ahi. Ai, a inkote aji cha in kipui jong aumin. Chule achun, Meitei te hi mi 10, abon kahe som jou poi, mi 15 tobang hiuvin te, phai a konin ahung uve. Eimi doctor ho katam lheh jeng uvin kei bouseh kagaja uve. Gu doctor kakihol uvin, ache ding kakihol hol u le keima kalhengdoh uvin ajeh chu. Gu specialist neisun u chu kana hi hi e, eipao tho la na. Kiletsahna kasei hipoi na, lhasetna joh a kasei hi. Kathum hao dan dan chu sei di bei hi na. Hiche chu hi sopite ho, chulai a hi lentah a kisei uva na. Thupi tah tah a kigel uva, ken kahet chu. Ken koi kahiu, ipi nam ihiu, ijat ihiu, hichu kahet hi chu, hijeh a hi. Hijeh a hi na, Pathen bou kati hi kamo seisei hilou hi sopite ho. Na, hijeh hin. Hotel a jong chun, Meitei ho phabep toh jong kakimu uvin, kihou lou thei lou hijeh chun eihoupi uvin. Ajam thei pouvin. Conference mun a chun, ani ni ni chun, kagol phatah kei danga kum 2 a senior ahin, spine surgeon ahin. Kakingailu lheh lhonin, operation masanga kona jong chu hostel a jong chu MBBS a pat a jong chu kana simkhom, ortho kahung surgeon kahung hi peh lhon. Phat jouse a kihou ahin. Gal jou a pat chun khatvei tah ngai phone kha hin. Naphat hinam napha hi, nati ham jong hin phone kha hin. Kalhase ten ahin. Chupa chun abol masat pen chu flight a hung leng a, direct a hotel jong lut lou a program chu ahin del in. Kei in hol masa pen in. Ahung in, "Doctor Hegin, Doctor Hegin," ahung tin. Kei jong, "Koi nahim?" kati. Kalung ahang in na. Acha, kum 3, kum 2 val jou chu kei nei geldoh pan ham, katin kahousan in. Ama jong, "Hilou chu, ka phone kakhel khel chu nahet chu mem, lha 6 dan a phone kakhel ji chu mem, eisuboi tam ji jeh a," ati. Chuchu kahe e, na number jong nga lang kanei nalai. Hijongle ken ka phone kakhel kha lou nahet chu na. Nang joh chun kei nei call ding hilou ham. Ipi dinga tuchan chan chu hitia hi. Nang Meitei ho lah a mi phai penpen a kagel pa nasan in jong hitia hi kei nei not thap jeng chu. Mi phalou mong mong te vang nahiuve kati chu. Akiphalam lheh jeng in. Asuti sen hei sei hi o tin. Lim kikap ti ho kakisah uvin. Nangho phone a vang lim kikap lou di, kei phone bouseh a lim kikap di. Lim kakikap, kakimupi jouse chu lim kikap di ti ho chu kei phone bouseh, kei phone chu, kei lim chu mol a jao lou di. Kajaosah nom lou hi. Nasa masa uve, nakilom e, nahoi e tin, atah ham ajo ham kahepoi. Ipi jeh a kahoi ham vang chu kahepoi. Ama chu mi fit thet ahin, kei tabanga sport lunglut ahin. Mi melhoi ahin, modeler jong ana hin, lekha them tah jong ahin, kingailu lhon mong mong ahin. Meitei ho lah a mi phapen a kagel pa nasan in jong na. Kum 2 le keh lang chan nabam nadam hinam, eiti lou chu na, ipi sei nam nahet uvam. message. Adang ho chu conference a kavah le in kei kachang se in Assamese ho chu neimu le eihung del jeng uvin nom kasa uvin, eikoi uvin kingai lheh jeng uvin. Meghalaya ho tichun, Nagaland ho tichun kakihon kakitot uvin. Phai a kona hung ho sese chun, eigal mumu chun, akisih hei jiuvin, kimumo sah jiuvin. Apil dap dap jeng uvin, kei jong kakihet mo sah in nomtah in kei chu kabol bol ding kakibol e. Ahivanga, amaho lah a mi phapen a kagel, MBBS kajil lai pat a kakivoppi khat chun jong, kum ni le keh sunga hi, hello ahin tilou chun na, sopite ho. Hitabang mi ho toh chun ichen thei mong mong diu hinam ti hi kalunga um chu. Nagel doh uvem? Hithei intem? Keiho, kei officer, phai sung jenga jong koima dong kina khalou, ngai jong eina ngai u ahi. Ahivanga, operation kabol theina themkhat, amaho sanga kathep joh tengle engse ji tiu bouseh chu hin na. Kami hina chu koi jousen eina dei uva. Thinglhang mi kahi vanga, amaho sanga lhahsamna kanei lou jeh a chu ka professor hon jong, vetnemna le bolsetna khat chang ka feel kha lou hi chu ka training sung sea jong eitahsan mama jeng u ahi. Hijongle, sopiteu, kei nasan in tabang ka feel thei ahile, kaga gel kanam mipite chu, phai sunga ipi naga bol diu ham kati chu o. Gel uvin na, tuni khoa phai sung lha ngai ngai ho chun. Eihon ken Mike katin min ngaitah kamin voin, nanghon, melse tahtah in nakou ving, kasopipa khu. Michael Lamjathang tipa khu na. Jan hi jong chun kato din group khat a. Khatvei ni hi. Thu dang dang kasei uvin. Mike, kei bon hi banga kihoi a. Amahon hi banga eivet da uva eingai talou va. Nang chu nalungset mong mong ding nagel ham kati. Nang hi vang naching, aching nahi hi be ong. Navai gei masang kichih doh in kati hi chu. Nangailu beh kisa loi chu, nangailu lou beh chu, eibang hi banga kihoi a, iloi ten jong ivet nom lou ta chu. Katin kakito din na. Jou tabang tah tabang. Athupi pen chu Pathen in keiho toh chengkhom dinga, eidei talou jou uva, eikhen doh u ahi ti pa ihet u ngai chu. Nam lamkai hihen lang, koi hihen lang, MLA hihen, BJP MLA hihen lang, Congress hihen, Independent hijongle ihet diu chu, Pathen in eikhen doh a chu Pathen ahin plan anei. Na, Zomi Council Chairman pa jong chu kana sei hi chu. Phai che ding MBBS seat imansah jouse jong kakilah ding, ti chun public ga ngampel thu sei, kakiphin ding ti chu. Chang nai sai hi ve ta chun. Kasei in phai lung chung chui ding kiti hi, avel vel jong vel sei ta in Pathen in aphal lou thil ahi, nabol a ahile, Pathen dou nahi ti chu message kalhah peh chu. Hiche chu ahi jing e sopite ho. Ijat tohgon nei uvin popular government ti nipi ti jongle Pathen lunglam ahilou le lolhing lou ding chu sopite ho. Plan after plan, strategy after strategy. Bol thei chan a bol u chu government jong kithua hi vang ana. Eidinpiu hi nasa val hi chu. Alona jeh hetlou chu. Hijeh a hi na lungneo thei pouve sopite ho. Group a jong chun kasei in. Hiche chu hin sopite ho. Kagel in, mi 1000 kikhop khomna a ortho surgeon ngen, senior ngen, bu kahin nekhom uvin lunch time a. Marathi ho chun group khat a, table khat a louvin, Marathi pao in kiouvin, Punjabi ho Punjabi pao in kiouvin, kei kachangseh in eipao in bu kane. Kachangseh a lunch kane eipao a na. Ani masa nia vang chu Bengali kaloipa khat in, aloi kihol mo a kei toh bu kane, kaning ning ngai bel a kane khom thu hin. Ani ni vang chu kachangseh a kane hi. Gum thet a na. Kadeu lou ahi. Sopite ho. Ipi nam hiu chu na. Bank officer ijat inei jeh u ham, sepai ijat ipan jeh u ham, sepai officer ijat inei uva chu. Nam u i standard u kihe lou hi chu. Doctor ijat inei uva, specialist inei ijat u ham. Tia khu na, engineer ijat nei u ham tia khu, nam le level status kive hi bo chu. 11 and 12 a khu career hung kilhen phat teng le. Chulai tah khu, i standard hung kihe hi bo chu. Bank officer hijat kanei tauve, sepai officer hijat kanei tauve, tia mo kiletsah thei lou i sopite ho. Na professional line a hung kiche hi totna hilou hi chu. Hijeh a hi kiletsah thei hilou chu sopite ho. Hijeh a chu kineosah Pathen bel tilou pai um tapoi. Avel vel a kasei hi sopite ho. Hitabanga Guwahati a kaboi jing a kasot lou ding o sopite ho. Ahithei chan a som langa kahin sei ding. Ana chim hih uvo. Na ngaichim u tam kangah ding tam. Na hin tung jeng tavong kangah ding. Kei jong kalel le hi. Jan hi jong kakichol lou hi. Tuni lha jong operation emergency kanei nalai. Kei chu kichol te kahi lou e na. Chukah lah chun Guwahati ka um sungin vo kaden, WhatsApp kalutna jousea ka video khat aleng lele jengin. Eina thupi sah kei uvin kapai, kihouna ho chu, kihouna ho chu athupi lheh jengin na. Mihem in jong eina so pouvin. Sam kihoi sao jeh a, ese mudipa, iti loi. Na. Atin, ipi ipi ham asei uvin. Group dang kalut pon, group khat a kalut in ahile. Khat pa in, Doctor pu, sam nahoi sao hi ipi nabolna ham, phachom mong mong ding hinam, antin. Ken jong ale ipi dang bol ding nahe nam nei seipeh in bol ing kate. Ipi lam method dang nanei uvam, hin sei uvin. Bol jeng ing kate. Mo to thima WhatsApp a eu vang chu. Ese muna ding vang ahilou kicheh sel in. Thil khat vang kabol nom in hiche hi. Thil khat chu hitan. Adih poi nati uva le, thil dang khat nanei uvam nei seipeh uvin kati le, athip beh jeng ima seipoi. Idea dang anei deh poi. Hijeh chun, ken kasei in, abul in vang Pathen in lunggil tah a eipeh, bol in ati chu hi in, Pathen Lhagao in jong chilai a avel in, atahsa mihem hina lunggel bol dinga got chu kapom peh e, eiti peh e. Pathen min kathangvah e. Chilai in kasei tan, lottery kadoh in taona kamang in, Pathen in never kiti mong mong a chu kadoh doh kha lou ahi na. No kiti chu kadoh doh kha lou hin, tuni khon mi 150 kalhing got tauve sam kihoi sao hi, Pathen min kathangvah e. Gel mong mong in sopite ho, tu i gam u hi, i government u hin, eiho hi, hitia hi, koi koi a chimsah ding eitiu hile kilom ahitai. I chung thu sei ding hi Pathen in kicheh sel a, lekhabu a eiseipeh tau chu, i not thah bu chu mem. Vannoi in i chung thu ahet ngai a hin sei ngai chu mem. Iti hin sei ding ham. Tuni khon Pathen eipeh hetna dungjuia chun, pasal jousen sam kihoi sao soh kei leu hen, alen aneo school kai ho jeng in jong sam hin tan da mong mong hen lang hile, koi ham thu hin dong lou dinga question ga gel mong mong tau. Thil bai vang hilou hi chu. Movement khat hi chu. Na, koima thi khel khel na di thum lou chu, athi di cheng nasatah a melse tah a i kithat sa hi tabo chu. Hiche ho joh chu min avui mang got hita chu o. Audio leak anu kha pen pen a chu ho jouse jong Pathen in ei fight peh nau hi chu mem. Koi chun audio record meeting a chu thilha dan a chu guhthim a record ding a kibol u ham. Amaho kona i hung kipe hi chu mem. Na, i numei te niu lhang phong a, keu chang a chesa a chu koi ham, eimi na ga jao kha uvam, lim nan kap doh uvam hilou chu mem. Pathen in mi khut a manchah a hung peh kit u, gal i sat peh, i sat peh jeng u na. Hiche jouse hi vannoi in ahet a, ahivang a, i chunga thunei te, gam nei te hin avui mang got u chu. Audio record chu, Chief Minister pa o mong mong kiti chu, kum 5 pat a chunglam se Manipur mi in ahet jeng hi bo chu mem, bol thu hilou chu. Na, report a jong chu forensic laboratory a first pen pen a chu 93% sem ma ahi kiti a, abol abol uva hi tua hi, sem thu ahi tia isei doh got u ta chu mem. Achuti ahile eiho chun, chuvai hi, WhatsApp a hi, tao ho hi idem dem uva, Pathen a kon ahipoi, lhagao boh gu ti hi isei sei uva ahile chun hoilang ichu diu ham na. Eihon bol ding Pathen in eipeh u chu mem, ibol thei u khat ibol diu ahi. Tuni khon Mordecai holoi, Bible a, asangkhol abot tel in, khaodi pon akisil in, vutvai khu, alu akhu in, mingol bangin officer pa chu khosunga vahle le in apeng in, lengpi, lengpa kot bula jong agatou in, hitichun, jum le ja khohsa louvin kho amang e. Akhoh asai, hijongle nam mi ngailut jeh a abol ahi. Susa kho miten chu, Susa khopi Hebrew mite jong chu, ni thum ana ngol uvin, agancha ho gei nge jong ana ngolsah uvin, Pathen henga kineosah in akiphin uve. Nangin ipi nabol am? Eiho nampi in ipi bol diu ham? Pathen in nachung thu sei ding chu, nagam pumpi vaipopa sanga le thum a hat jo kakoipeh uve tia ahile, ama chun ahin vet teng le, eiho a kona ipi mu thei anei am? Christmas thugu eiseipeh tauvin, 5th December, vannoi in ahet khah lou beh Pathen eiseipeh tauvin. Video upload in bol uvin, keima tah jong chu Pathen in tohgon hin tin acting themlou sasa in kaga promote in, asunga thusun ho chun khat mi khat pan ipi sut am, cheo loi hi tahsan hih uvin kal ahin, athu Kuki nampi represent abol pouve, a Pathen ho hi Bible toh kitoh lou ahi tia zero ahin so got hi chu. Hiti bep seuva Pathen in plan and strategies Manchah ding eipeh ho hi kisuhmang mang uva ahile na, sopite ho. Panpi mo hel nam ihi diu chu la. Ipi hi mong mong ham, ngol jong apha bep se um chu mem. Pathen in ima jouse uva leiset khu vetang Jesu Christa hung masanga pat Old Testament jong sim mong mong le chun Pathen in ready made a Israel te tun ngai lou pi chu bol ding apeh jiu chu, homework apeh u chu. Chuchu akihol jiu va, kitah tah bol teng le Pathen in atundoh ji pouve. Eihon thase tuidui tiu culture inei u hi dihlou hi. Genthei ngap hi pouve. Eiho chu English pao a fight and flight reaction kiti chu. Mi khat ngei phe beh le asat pet a lungnat thu a le beh di bou hui bol u hin. Chu hansanna ilau hi ahipoi. Mi gal attack eithat ding a um ahile, mi hina chu pan ngai, ijam lou ahile pan ngai hi chu. Eiho jam sanga pan chu ibol thei u khat chu. Ahivanga chuchu hansanna dihtah chu hi dihlou chu. Policy dih pen jong hilou, chi kalval a chu ipi bol be diu ham ti lhohboh manpa chu hi. Tuni khoa hin sopite ho, eimite hi mo hin hin thei hilou hi. Ipi option dang nanei uvam, chi kabol nei seiset uva, dem atia nei dem u hi. Sopite ho, ga gel pha hiti uve. Hiti hin kihouna khat a, ana kihou uvin. Khankho thugil hethem tah ho kihouna ahi atiuvin. Ka officer, ka insung mi officer khat in hitin ahin thot in. Ipi sei ham tia ahile, amaho in akihou uva group khat ahi. GMFDI a officer phabep chi ho khu hin heikoi jep ing katin. Pu PS maiholna a chi aum uvin. Hinla, Doctor Hegin khu motive la anei pon, ibola khu banga kiphut det hitam tin question a kidong uve ti chu. Hepu, ken kavil kha lou ina, anat jongle kakihet mosah chu. Mi neve koi khante kati na pu. Phone a jong kakimo ho hon lou hi chu. Chilai kimuna katao khom chu thupi pen hi chu. Na, chen Pathen chen ti phat le kache di chu kei. Amai pha hol kahi lou pi chu. Hiche chun officer pa hin tin kadonbut e tin. Ken kadonbut chu ahile, faith tahsan kiti hi ama ama conviction ahin. Mi tahsan khat chu adih poi tia jong mo oimo thei ahipoi. Doctor Hegin jong lekha them tah, scientific temper nei, medical science a specialist khat ahin. Aman atahsan thei le ipi ham khat amudoh um hinalou ding ham kati peh. Hello pi hen. Eipao in a chu na, vel sim ngailou pi chu na. Ahita chu kagenthei khop chet chu kei chiva kahung hi. Phone call kaha mu hita chu. Chiva kadin hi kei ka phone jong kavet ngam jilou. WhatsApp ka online le call hung jeng. Chilai a tou, chilai a tou. Khomu, khomu lou ho geng jong phone nei bol u chu mem. Kei dinga chu hahsa hi chu. Ima expectation kanei lou pi sopite ho chiva kahung. Pathen in kalunggil a thu eipeh a. Nam damna di hijeh a kahung hi a, evangelist ten imaipha jong kahol lou, Pu PS maipha jong kahol lou, koima maipha kahol lou chu. Pathen in kalunggil a bol in ti chu kabol hi chu. Achuti ahile, tuni khoa Assam kahoisah uva nam kangailutna kakipeh ahile. Ken jong ipi kabol thei ham ti chu nalunggel a nasei diu dol ahin na. Kei hi angol dan in eiseidoh tauvin, psycho hin psychiatric doctor koma pui tauvin atin. Achuti ahile nadamlou phat le kei call tahih uvo. Hung kivetsah tahih uvin, akhoh hih ve, kakichol nom e. Pastor ho cha cha nadamlou nei call jiuvin. Special in kahin ve jiuvin na. Ami chu la ha sei nei sekin option khat, option upai dang nanei um am, ken vang Assam hoisah u hi. Pathen in eipeh lunggel ahin, nampi a ding, ipumpin khatvei try hitiu ve. Kabol khe jongle, ibol khe jongle, ken mopo nange, Assam kihoisah u te pasal jousen. Pakai mina kasei hi. Thil khat hung um inte. Na, ijui diu ham, ijui lou diu ham. Number one. Number two na chu, taona. Taona mun kiti hi, option ni. Option khat chu, pasal hon Assam kihoisah u di ken option khat a kamun. Ani na hi tao hi, taona hi nampi. Pumpi a hi tao diu. Tuni khoa kasei hi chu. Tu dinmun in, kasopipa Mike in aseiyin, Kuki ten, ama khu Kuki hilou hin na aseiyin, Kuki ten, golpha dang nanei pouve, Pathen bou hitai nati chu. Chunia kona chu kangailutna kibe chu ama khu. Na, ama namudoh chu mem. Na, Mike kitipa khun na. Kathusei angai di chu, kasei jouse, nathusei kangai ji ti chu. Chulai Pathen lhagao vilna hi, Pathen a kon e ti chu aman tahsan chu. Kidang hi chu. Adem lou hi chu. Na, keima sang beh a vang adem poi. Intin, hijeh chu itao ahile kasei chu, chulai hin. Taokhom hi suhmit dinga kiselel thei hi kalungdong hi chu mem. Pathen tailou pai um talou chu. Ima hilou hi chu. Kei jong ima kahilou kakihe de. Kei jong ima kahipoi kakiti thei le, nang mo chu ipi a nakigel ham kati nom chu. Kei government service nei vang ka future bing e kati ahile, nangho future chu ipi mong ham. Tuni khoa ga kisei le mihem hina in Pathen loupina ding sing kati na. Ka future kati phat in ka nam future kati na chu ka selfish lou hi chu. Hiche chu hi. Hijeh a chu, chulai mun taona najui nom hiuva hijongle, nahoubung a tauvin, niseh in, Pathen bon uvin kati chu Pakai mina, pai umlou hi chu. Hiche boipi jeng jeng u hi, logic umlou hi bou e, Satan natoh hi kati hi. Mihem alhing a kium poi, kei jong kalhing poi, keini vera naboi diu evangelist teni jong chuti ma hi. Hinla taona vang apoimo e sumil pou hitiuve. Athupi pen chu ven, sopite ho. Hitin ana um kit in, hiche kah lah a chun. ATM hoi nasatah in eina min phah kit uvin athupi lheh jing. ATM kiti hi kei het dan a chu automated teller machine tina hin. Sum kilah na, kilah doh na na. Hinla ATM channel in kamin ana min phah uvin ipi kiti nama chu kahe deh poi. Doctor Hegin in Chinkholam dalhan lang, chule na thilhapu chu hin dalhan. 100% a kan support diu ahi. Pathen ngailutna nanei in, amo a, amun najot khel kha ahi bou. Ei pachat tho chu, kakipah chu. Kei cha khat ei pachat ui o, kakipah tho hi. Hijeh chun, thilha houna mun chu hin dalha, sound ki connect hile kilom e. Hijeh chun, hin dalha phot phot in nanunga kahung kikhai diu ahi. Amavang thilhapu, motivation nanoiya, nahin sei le, nakinuisat jing bep ding ahi. Hiche hi, keiho ka theologian lah a, akisonpi pen u, akisonpi tiu te. Ken vang kisonpi poi. Ugin lunggil tah a nathah gel ding kahin deisah e, atia ahin thot chu. Ken kasei chu, thilha hipoi. Ahi e, natiu le gasuthip uvo. Chuteng le, koima jong che taponte. Ken vang thilha hipoi kati ahi e. Nanghon thilha hi natiuvin, ahi ahile gasuthip uvin. Chuteng le, koima che taponte tin kathot in. Thudih thutah jui mihem, alhom joh ahi ji e. Cheva chi khu, inampi uva vele lhomcha khat ahi vanga, thudih thutah chu ajui hi ana lhom ji mong ahi e, kati pe. Aman asei kit in. Ama ana nga poi, thip hitam kati le message khat ana mum kit in jan hi jingkah chun ipi seiyem tia ahile. Gache da leu chun acham in thip tante ahin ti kit. Hiche chun, ken jong hitin kathot kit in, Jesu mina damna le taona mun, le sum in achoh jou lou, kipana le kinepna mun chu. Iti kidalhah a hoilam kijon ding hitam. Houbung inei ho le pastor le theologian hon la, nitin a taokhom la nabol pouvin, hoilai kajot diu ham. Hitichun kakihou lhonin. Seidia chuti hol hol in nga kana deh poi. Hiche chu ahin. Taokhomna khat hin pano nang beh in. Lhakhat tang louvin tin hung taovin chuteng le lung hin kigel nante. Tuni chana taokhomna mun le lhagao nadeh jing vang agum ding ahi tin kaseipeh e. Sopite ho. Hiti chu ahin. Chukom kah lah a chun. Hiche kaseipa hi masanga chu evangelist tia amin chu kahap ahin amasanga. Tulai mun tina, itaona mun hi adeh, adeh jengin tulai hilou na bula pat in adeh hin. Ken nadeh sot behseh tai najou tapoi, ngah phat ahitai nachol behseh tai, ahat cheh cheh ngatan katipeh le anga deh poi. Evangelist chu kakahpeh in theologian katipeh amin bana. Evangelist chun taona mun chu demlou ti chu na. Iti nama jongle. Evangelist kati khat chun Jesu mina nakitohna mun chu ademlou ti hi. Adem dem jeh chu ken theologian amin masanga chu. Jia kipan hin theologian. Event katipa chu theologian a kakhelpeh tai. Chuteng le kache masangin, May 11 chun Moreh Pastor Forum hon thuso khat ahin bol kit tauvin, houbung jouse Moreh a kakikhom khom uvin, pung 8 AM in, houbung khat a chun akikhom khom in, thu kasei giltah in ngaitona akinei in. Houbung hin thalheng ho jouse chun GMFDI kiti hi pom lou ding, akipom lou soh kei jeh chun, Moreh lhang sunga koi tabang, hiche juijui ho chu. Hiti ding khati ding anoiya, akigolhai tin point asun lha tauve. Chulaiya, thu kisun chu resolution chu isim ahile, lunggil tah in akigel in, na, Pathen akidong e ti jao lou chu. You hear me? Lunggil tah in akigel e, sopite ho. Na, masanga vang chu thuhil lhem, lhagao lhem tia chu indirect tah a akhet uvin. Ahat cheh cheh phat in alouna jeh tapon amin phah khong khong tauve. GMFDI ati tau chu. Na, first time GMFDI direct a min kiphahna press release in lai chu. Keini ma jouse note down kabol e chu. KWS Delhi a pat a record um soh kei, 2023 a kona. Kei koma computer a um soh kei chu. First time GMFDI direct a kidem chu hiche hin jeh chun. Ken ka reply chu, kakipah e. Masang in chun indirect in nei dem uvin, nei khet uvin, athoh hah e. Tua GMFDI na min phah uva ahile, ache ho khu dem nahi tapouvin, ahung pa khu nadem u ahitai. Direct challenge ahitai. Na, direct challenge ahitai. Kei dinga chun navahse le sim nom um kasai. Hiti chet chet dia bula pat a nasei diu hi. Ibola nagep nagep u ham kati chu. Sopite ho, Matthew bung 27 chang 25 na khu. 27 khu phatea isim ahile, hougut ho le lamkai hon, mipi ho chu, engset sumin atilse uvin Jesu Christa chu thatei ago uve. Pilat in ahen, ajinun amangset ahung seibe kit ahile, akicha tan, khut akichamin, ken vang hichepa thisan mo kapoh lou ding ahi ati ta chu. Ajeh chu Pilat in, hichepa hi alha teitei ahile, Jews ho kiphin ding u, law and order chu se ding ta chu. Atouna mun khu, avaihomna chu achan ding ahi chu. Ajeh chu Roman government in nang navaipo them poi ati chu kicha ahi chu. Amol la bong lou, agul la thi thou ti hi saba khu mana khut acham a bol le dih dih lou chu. Chua chun aseiyin kei kakilhou theng e tile, lamkai ho le, lhou lamkai ho le, amipi ho chun. Hichepa thisan hi keiho le katu kachateu khanga, chuta hen gaosapna ahi atiuva. Jesu Christa chu akhet lih u ta chu. Iheuvin kasei jingin masangin jong chingthei ute, mo eu eu poute. Angol akihipoi, Pathen cha kihin, lhahsamna tampi kinei jongle. Amuna kichin, akikhol chilin, doh thei thei jong, kidong, adongin. Na, ken kadoh hi, UC, UBS, kiti ho, seminary professor ho loi, lhagao mi tahtah ho ngen kakidoh chu, indirect a chi. Kei donglou a mo eu eu kahilou chu, cross checking kabol chu. Kei research talent kanei chu Pathen a kona. Thil jouse kakhol thu ji hi. Pathen a kon hi chu proof kamu chen ahi jeh a chu. Mo dem dem hiuvin, nachunga vangsetna umlou maithei hi. Jesu Christa jong chu, leiset a len laise a chu, adem lhung kei uva tulai le WhatsApp tina na. Video a lang lang jing di chu thilbol jouseu na. Eiho jong i popular lheh jeng u hi. Cross a thi chan geiya chu Jesu Christan koima agaosap a accident a thisa umlou pi chu mem. Vangset thu kisei lou pi chu. Cross a khet jou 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 a jing a thai a pat a chu Pilat tah a bah jong atouna mun a lhaso a. Genthei tah in kho mana. Athi dan hi chi ni um hi. Khat hin suicide in athi e tina lai hi. Ajinu tah bah jong chu mangse damsunga nei lhung kei hi. Israel te chu ipi ham, 70 AD a chu Jerusalem kichai ta chu. Jam thang uva numei te jong kichepna nei, thu a kisun lou pi chu, Bible a kisun lou pi chu. Thudih hi chu gamtin a kithe thang u chu mem, khang khat jong adai lou chu. Hijongle, chulai a, anaho chapang nga, nga ni le, changlhah pheng nga neipa holoi, koi koi holoi a khanggui chu chipia tua hi phatthei boh chang uva scientist hi chu. Koi ham ahi poi ti ngam di. Na, Hitler in atha got lai jong tampi kidang tah a kihinso chu. Apu pa teu phatthei boh chang gui ho chu tunia Israel a chihna thepna Pathen agon hi. Hijeh chun mo eu po de kana ti ina asah lou hi chu mem. Sopite ho. Ibol khel uve, idih pouve. Tuni khon, chi hi, kahin simdoh ding hi, July 28 nia Pathen in, Lhagao in, eihoupi nau hi, akidang e, sopite ho. Chi hi nahet diu ahi, ihet soh kei diu ahi. Chi hi first edition ahitan, akidang in, sopite ho, keiman kahe nai lekhabu hi, inam sung uva dinga lekhabu kijohdoh tam pen le, on demand pen hi dingin kagel e. Copy 4000 lam ahitan, abeitan, chi hi jong hi 1300 kiprint ahin, 2300 kiprint ahin. Tua hi chi hi copy li bou ma, Singapore a kona Neneng kiti ham, khat chun booking abol jeh a kakoipi ahin. Hepu, kan pohpi hi, aum sunsun. An kibook peh a kakoipeh in bei jeng ahitai. Vel ni kiprint ahi. Hitin ana sei e July 28 ni hin na. Keima douna o nagamsung uva nalensah uleh ipi kaphattheina nachung uva penom lheh jongleng itin nachan thei diu ham? Pathen pan question idoh u ahi, sopite ho. Iti lhung thei ding ham? Kaphattheina chang ding mite kachate chu keima lunglhaina a ka-oja te hilou ham? Tunia ka-oja a kaphattheina chang dingte chu keima lungdei banga achon u ngai hilou ham? Sopite ho, i society u vetong o, bol ding tama tam chu mem. Chilai nadeh sang uvin. Go to the street. Na insah na inlhang, Pathen thu seipeh uvin. Pastor ho jong nahoubung in, a group group in sem uvin, sem phau hite, ise behseh uve. Phatthei boh chang tah ahipouve. Helmet khut ho lou jong khu uvin. SAT ti uvin, helmet khu hi mi 100 lah a mi gup bou in helmet ikhu hi, ken research kabol chu. Jachat um hi chu mem. Khopi hi tiuvin, ikhantousah tiuvin, kahaosa hi tiuvin. Chengkoi lui, colony lui, ethah nai ni mang nalai uve. Nenboh nai ni mang nalai uve, thousi vaisi khopi sunga leng hi. Hichu chu ipi asei nasei u ham? Thengset set a hin diu hi chu mem, Pathen lunglam hilou hi chu. Keiman kasolna hi thildang ahipon, kakouna jong thildang ahipon, kalhagao mangthai ding, mangpha ding ho, kakelngoi ho asang ajan a kitol gam tauve. Hiche ho khu nangho kangailut bangin, hiche ho khu gahuhdoh tauvin, hiche ho khun keima kangailui, nangho kangailut bangin amaho jong kangailui. Kalhacha ho, keima o jalou, achihna song atam uve. Amaho hina asong uve, keima o sangin amaho lunggel aki question jou uve. Achihnau akisong jou uve, lunggil tah in kagel uvin kasei khom uvin atiu chu mem. Dih amo? Thu akimo seisei poi sopite ho. Mi kingol talou hi, kikilhem theilou hi. Chingdom dom ute. Hitin asei uve. GMFDI muna Bible toh kikal a, gao thu kisei, thuhil lhem, vantil thuphon, leiset Pathen ho thuphon kiti ho chungchanga giltah in lunggel ngaidan seikhomna akinei na a. Na, chikah bou chu kalahdoh nom e, jang athupi, adang athupi hi. Lunggel ngaidan seikhomna, na, sopite ho tao tang un Pathen dong tang un. Pathen answer napeh diu chu mem. Kei jong Pathen katao hi chu, an ngol a ni sagi katao hi chu, gal um a pat a kalaina hi chu mem. Pathen nei dalhau hitam? Nikhat a 140 val ikisukhau chu hepu, May 3 jan a chu. Mi li thiu chu, May 5 jan a sepai tin kit u, mi li thi be kit u, chi jouse chu kaboipiu chu. Glove um talou pi chu. Pha Lamka sunga glove kichai hi chu hisap tau. Lahna di jong um talou chu mem, kalungna tho chu, doctor kahi jeh a. Ajing chun phone line a konin ahin kipohlut bebe kit in, Pakai kati mong mong ding ham, hoiya na um hitam kati chu mem. Hiche chun ni, mic ahung kiphong in, an ngol a itao diu he, ni thum sung tin mic ahung kiphong in. Ken gal a kajah jah chu kadilsuh chu ka room a, Pakai, hiche gal hi kei chonset kalhahsam jeh ahi, nei ngaidam in. Kei jong Pathen in eingansena chu kajo khamkham a kabol jing ahi. Talent chom hin amitmu a vang thakhat ihiuve sopite ho. Kei kakilesahna ding umpoi. Na, tunin hiche lai muna kalhenna hi, keiman nangho mite kalhacha ho ahinauva kavet lou dan aphotchen ahi. Ami nauve hile tuni khoa houbung lenlen alhen di chu. Na, Pathen seitah chu, chilai mun nempen ibola kalhen ham. Mi hina kavet lou, na building uva kavet lou, na bolthei nauva kavet lou. Mun nempen kalhen hi ati chu. Keiman songchang jong kamangcha thei e, ajeh chu kathilsem chu keima thu a chon ding ahi e. Sopite ho, tuni nikho in Pathen songchang mang thei napi in, man thei ding navangpha uve ti chu, golhang Nek Robert tabang chapang pha in anei uva. Kaman thei ding hinkho theng mang khat nanei uvin navangpha uve ti chu. Pathen loupi hen. Ama na um hih jongle Pathen in namo ngailut behseh jeh a chu songchang jong aman jeng ding ahi. Songchang mang tale thilha hi ti lou diu ham. Tua bon mi pengthang kha aman jong hi banga isei set u hi. Ipi mihem hiu ham kahepoi ken vang. Keiman aneo pen, anoinung pen a kikoi ho chunga bou kichoisang jina Pathen u kahi bouve. Satan in asei thei thil ham sopite ho. Ajeh chu tunin na Pathen u hi, na Pathen u hingjing Pathen, David Pathen chu kahi. Satan in asei thei ham? Sei thei poi. July 28 a, hola chate na houpi nau hita chu. Na not tha bou chu. I genthei chu mem. Tua na deh deh uva hile ipi sei ham, July 26. July in vel ni Pathen, October in vel ni hung vil uvin. October 6 in khatvei hung vil uvin, 26 in khatvei hung vil uvin. 26 a chu Pathen in chilai mun deh ho, ipi kasei ti ham. Kisim doh uvin. Chi taona mun hi sumit jou pouvin nati uve. Hijongle asumit dinga kisalel ho chu kagam a welcome kabol lou ding ahi ti. Gimnei hi chu na, sim tau. Kasei doh nom lou hi chu, chini mama chu kathaonu ho jong, mihem thaonu ho hi, ipi ati ham. Na, kisei le melse hi, kisim doh uvin sopite ho. Na fail tauve. Nangho jeh a inam u hi sotpina dingin aume. Kalai ana e sopite ho. Sopite ho. Pastor Elvis Nehlal avelin athusei hi kahin sei ding ahi. Ajeh chu chilai muna hung uvin, hung patep uvin iti ti pau hi, ana patep sau ahi hi kan mudoh kit chu, chi edition hi kathah asim hi chu. Khat bou um tah jeh a chu na ka i di chu, chiva content hi adang a tampi kisun talou chu. Thulhangpi tampi um hi chu. May 11 ni a Pathen Lhagao vil jou a chu Pathen in Lhagao ahin manchah, ahin sol, ahin kanchom a ahin sol pa chu Pastor Elvis Nehlal in hitia ana bolchah hi chu. Tuni Pathen vilna program sung sese chun chilai mun kadinna mun a mic achoi a asei hi, nahet diu ahi. Oh, video ang kei koma um hi, nathah vet theiu hi. Hijeh chun houla chu hon hung patep un atiu hi. Ana patep sau ahi ti kasei doh nomna hi. Tuni Pathen vilna Lhagao program sung sese chun ami manpa Robert aseina hi. Koma katouvin hiti hin oging tah in katao tao jenge. Pakai, hiche hi nanga kona hilou le pausah asah tahih in thip jeng hen. Hitia katao chai chet le apao chet chet in thu thah thah hin sei kit ji. Hitia oging tah a katao ahi jeh chun kakoma tou hon jong ja unte ati e. Kakom lhona um pa khat in, henge kaja e ahin ti. Aman asei bena, Pathen a kon ahi kaphot chet vangin, ngampel in kasei ngam poi. Ajeh chu hou lamkai phabep a kon in gihna kamu e. Hiche muna khu nache jom jing le kahoubung sung ho vana crusade programs kigongsa jouse ka cancel peh diu nahi je. Hiche i nehholna hi khat hi, ahi jeh in chan kha ding kichatna khat kanei e, ati e. Chuin kisih in neitaopeh uvin kagel khel tai, atin akitaopeh e. Namel cheh uva chi nia um ho chu. Mi 50 jong kalhin lou piu. Mi 100 vel kahi diu. Tunia mi 1000 lang ihin u chu. Chilai chu mi lhomcha khat kit chu. Na, nilhah pung 3 langa. Chilai Pathen Lhagao vilna chu, jingkah pung 11 a pat a nilhah lang pung 4 chan geigei um ji chu. Lhagao manchah chu kitum le lut u anop adau va thu sei jiu va chu sot choi pu. Lunghang jiu kitum jiu na. Kap kap jiu chu. Leng khat kihi a chilai nangho noiya kahung hi. Thil hithei mong mong ham atia kitom ui chu. Jongle kanop kadan na Pathen u. Hingjing hatchungnung Pathen, keiho Pathen jong hi, Pathen dihtah na kihou khah u navangpha uve ti chu, Pathen loupi hen. Hiche a kikon chom pau chu tu gei ahi, 2023 topic hi a. Hiche houte, khuche houte ti tau. Ken amin jong kaphah nom talou pi chu mem. Tua isei sei nalai u le, ma thah di hiu chu. Phat dang khang lai hilou a, thu jah son kisei khang lai, newspaper kisun a jing a, kisim a, cartoon kisim ho hitalou a, YouTube a pet pet a online a kive thei thil nasan jong hi, isei koi teitei uva le, ipi mihem ham kati kalungdong hi chu mem. Sopite ho, mathah pou hite, hitabang, genthei sot tapou te, ti hi kahin temna hiuve. Chuchu hin, chulai tah a chun, amin min kahin phah ding tai, nopmo nasa uvin lang, kaloipa ana hi in, Reverend Hemkhomang, theological scholars lah dinga, athempen a anei u ahi, eiho lah dinga. Thu hi, na, ajeh chu, aman akisei hin phone in kahoupin. Ahipoi, hung in lang, chulai mun vang kei kache in, Pathen a kon ahi, tin kagel in, nang hung kaphot chen in. Ajeh chu, May 11 ni sun a chu, houlhacha ho kikhopna chu, Pathen in eisol a, eikisot tho jeng hi chu. Executive Secretary ho jouse na. Churachandpur Christian Goodwill Council a, houbung lamkai jouse chu mi 60 lang room khat a tou chu. Phat kathum le minute 10 na ngaipeh uva. Kadin doh ipi kasei ham kahet lou chu. Khonunga pastor, Hmar pastor Reverend khat pa hin jong. Chunia chu Pathen in nadinpi chu kichehsel in kahe ti chu. Katep chu mem. Hichea hin thil khat aum tai, Pathen in hung vil tauve, hung uvin nangho kou dinga Pathen in eisol ahi, kati chu. Hitin a khasu dot to uvin angai uvin, kei vang chu kasei phu e. Adih mong mong tai tia kalung lhaisel kahung chu kaha se hi jeng in ajing chu. Lekha khat hung kithe jah jeng in chi hi. Demna ngen in Bible toh news ahung tai in kaloipa Hemkhomang chu nahin sun tai in. Kei kidang kasa behseh in ka phone ngal in ipi nabol nam chi hi. Kei kachena mun tah kahol in Pathen a kon ahi ti kagel e. Hung in tin hapta khat chung chu kajol in. Jingkah seh in message chu kei toh che te kati le. Achaina in. Ama hung lunghang tan. Nei jol jol tahih in. Che angai jongle kei nache nang. Tichun kakihou in. Ale ipi ding ahi tia chu lekha chu nasut ham kati ahile. Hitia hi mi sei ho kangai khom khom a. Hiding ham tia chu kasut ahi ati hi. Kakihou hou in achaina lang chun Pathen a kon hiding a kagel a kasut ahi ati kit in. Thil ni kikal a in kakihou nang kah chun. 30 seconds, 30 minutes voice record jong kakoi hi. Chi condition ahi e sopite ho. Aman asei chu thil khat ahung in na. Kasei nom khat kasei got jeh a kasei hi background. Aman asei chu ipi ham. Pathen a kon ahilou ahile, limsah ngai poi. Chomlou kha ahung bei ding ahi bou ve doctor pu. Ti chu. 2023 May 25. 21 a kon a kajol a 25 vel a chutia chun sei. Pathen a kon hilou le, chomlou kha bei ding ahitai. Bei am, sopite ho. Tuni khoa, ni 844 ta chun la Pathen loupi hen. Nom cheh cheh, gil cheh cheh, kicheh cheh cheh, chil cheh cheh, Pathen in. Kalhen chil ding ahi, ati le chil cheh cheh. Na, tua um den ho vang, achil mong mong hitauve. Na, Pathen loupi hen na. Hiche mai mai jeh a jong hi, Pathen a kon hi kicheh ta chu la. Ale Bible toh kitoh poi, kitoh poi tiuvin sopite ho. Bible a Satan in keima hingjing hatchungnung Pathen, Alpha le Omega kahi ati kha am? Khatvei beh ti kha am o, kilep a. Kilep a ti kha am? Bible hi ken cover to cover jong kasim chai hita chu, kasei nom lou chu, min asei a le kisei pha ti jin, hijeh a kasim pha ti ho khu na, kisei nom lou hi chu. Ahivang Satan in na, kei Alpha le Omega kahi ti kha lou chu mem. Pathen bou in ati e, ti le Bible toh kitoh sel hi chu mem. Pathen loupi hen. Vel 100 val asei ahi te, kei Alpha le Omega, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi ati hi chu. Sopite ho, hatchungnung Pathen kahi tia claim kha chu kum ni val, nangho Pathen in ahung suhthip jou lou ahile vang chu keiho a pa a hat joi ti nai lah diu chu. Na, chi chu mathematics kiti hi bou chu. Dou teitei na di thum lou pi chu. Sopite ho, Bible toh kitoh sel e sei be ding poi, Elvis Nehlal in, asuhthip go in, asuhthip jou poi, Pathen a kon in aphochen tai. Pastor ho ijat hung jongle, akanat lou di jeh a hung lou jo ahiuve tia lah thei hitai. Pastor Hemkhomang in asei tan, Pathen a kon hilou le, Reverend pu in. Thip tante tin athip jou poi, Pathen a kon hin tia kicheh sel ahi. Pastor retired Reverend Pa Demna in, houbung khat a asei in, tukum bul lang hin kahe in, kum thum ivet diu ahi aga, kum thum a in tep kit ta chu, kum thum ivet lhah ngai uve, tabang hoi kum thum ivet ding u, aga hung kihe ding ti chu. Tuni kho hi, lungmong a i kipah u hi aga hilou hi sau ham kati hi chu me. I kipah thei a i kinep u hi aga hilou ham. Leiset a koi ham a kipah nom lou, hop nei nom lou. Pathen in eipeh u chu la. Sum in achoh jou lou hi chu la. Ga hilou ham. Amahon sei u le, houbung ho na suse uve ati mai thei u hi chu. Hiche sim leu chun na, houbung ho khat hina ding thuguh um hi chu mem. Pathen in, vel gup ka kou uve, vel thum bou hung uve. Na lamkai ho, lamkai hung tao khom pou pou hen, kingailutna lhagao ka pe diu, kilungkhatna lhagao ka pe diu ahi, ati chu mem. Hung pou pou tang vo, hung try tang uvem. Na fail tau chu la, you miss the chance. Tunia hung ho jouse hi, KBC a kona mi ijat nom na khun tung vo, lungset tah in, Pakai min in. Koi lhau vo, EC a kona koi ijat nahung uvam. Koi lhau vo, akim kim ahi, KCC te la. Tam dehset na. Koi lhau vo, adang dang ho jousen. Kim kei jing e, na. Catholic a kona mi ijat um uvam. Ve tong o, Catholic jong um chu la pa tampi ve tau. Hitabanga kipumkhatna hoiya namu vong na. Pathen loupi hen. Chilai solution, KCLF teni boipi viu chi chu o. 1999 a Moria na ga boipi u na sei u chu chilai a lhung hita bou chu. Hoilang na sei sei u ham na. Third of every month chun taona na hin bol uvin, ni vei in kahung jaovin, thum vei chan na na bol uvin, na thidap beh kit tauve na. Lhakhat a khat vei taona jong na gon jou lou piu chu mem. Na. China hi ni 844 kitao ta chu kichim nailou chu la. Sopite ho, ima ban diu gel uvin phatah in na. Kasei hi e, i government un eiho dinga ima gel lou chu. Hinduism promote, gamsung pumpi Hindu sakho hi sa diu, one nation, one religion ahin tiu chu. Maban a hi na, gamtum neilou lou ho, neh din mu jou lou diu chu. Service jong lhom cheh cheh, chuphat teng le, tunia eihon ST quota iti uva, service imu uva, athem dan dan a ikigel u hi na, chi jong ahin suhmang got u hi chu. Ahin suhmang u le ipi bol diu tam. Houbung hon hoiya loan na kilah diu ong, soma khat ana hin u le. Service bol hong lou retire gam intin. Na, gel tau, maths khot un kati chu, maths khot uvin. Maths khot uvin. Nang to, nangho to kei kikhet nau hi, theologian tampi chilai dem ho to. Nanghon, theologian ho jong, pastor hi nailou hon jong, tohna di kimu hi khante tia na kichat u hi chu. Aumna lai hon jong, kichan khante katouna mun na kichat u hi chu. Kei chiva kahung din jeh hi, kum khat lhing det lou kasan lou hi chu nahet diu hi chu mem. Posting jong umlou, kei pani sei kibol ta chu, kasei nom lou pi chu 2023 a kona. Hoilai jong ikoi lou, governor nun ahet a pat, ahet a kona, lunghang a, kei min bouseh a dinga order ahin so a, district a kahung chu hi bou chu. Galmi ten, nasatah in akheu hi bou chu na, ken chu chu kasei nom lou pi chu. Chan jongle chan tange katia kadin hi chu la chilai hi na, kanampi a dinga. DC office a um kaloi hon, Ugyen cha na din din khu, na service jong boi ding hi, kichih thei nati. Kahetna sasa kadin ahi, tunia kadin lou le, itile kadin ding ham, kanampi dinga kachan ngam lou le, ipi a kachan ding ham kati. Pathen in eidinpi in tuni chan gei in, kathusei kala sah a jong, sei le seilou ding jong eipen, koima suhboina thei khop in jong Pathen thu eiseisah poi, Pathen min kathangvah e. Mihon ahethem uvin, kanampi ahethem ding ho chacha ahethem thei poi. Kagol kapai hon ahethem thei poi, officer kachan khompi hon ahethem thei poi. Ajeh chu ima chan ngap lou chu. No pain, no gain, no sacrifice, no achievement. Tunia separate administration inei louva, gamtum inei louva ahile, service jong in kimu talou diu. Hijeh chun lasa them hon kasei chu, chiva la hung sa loi loi uvin, o ngai tah tah nei a, pocket money nasan a chu naboi chu dih thei poi. Gamtum nei leu hen na, ahaosa pen nahi diu chu me, la ngailu nom ho hiu chu. Pastor ho jong nalou alhom behseh e, Naga ho society a kachen, pastor ho quarter kaven, pastor khat chu Bolero khat toh umkhom chu, a quarter anop thei dan na. Chu khun navet le lou ham, min state anei u chu la. Chuvang tao tong a pe thei pa koma na. Mate nalou pung di chu mem, nachan di umlou pi chu. Tuni kha neocha khat nachan le lou chu. Ken bon, tuhin kachan. Chan le chan tange tia kadin a kakipumpeh thei le bol a chu nabol ngam lou ham kati chu. Ajeh chu, itu ichateu khankho ding hahsa hi chu. Government policy kihe hi chu. Eia dinga phalou hi chu. Pathen chance ipeu hi na. Tua hi, imelmateu Meitei te khu, kasei hi, sky is the limit. Amaho, Khantouna dinga hi sky a kham di umlou pi chu. Manipur gamsung develop kibolna dinga sum hung khu, 100 lah a 85 khu phai sunga kimangcha bou chu. 15 bou thinglhang mi kipe bou chu. Kum tampi tah hung suffer u chu. Tua i khan u hi tunia i khangtou i kisah uva, aphat selen tiu le okay. Ahivang chu khang cheh cheh diu. Amaho toh i khantou dan kive u le, eiho hi step 10 nai um le amaho 100 val hitau chu. Kikhet dan pau chu. Chikah la i thinglhang mi chanpi hon, i boi kah uva, chance kilah lah uva amaho hi, 40 50 stage tung hitau chu. Cheng khom kithei talou chu. Hijeh a chu gam tum neilou ahile, i gam jouseu la, i sei ngai pouvin, he Pu PS in la thusoh abol in, chilai jong asei tan, na gamsung sutheng uvin, sutheng taute tiu le. Koi chun nangho khut chu hung tuh jou a, ama chun koi chun mol na hung jep jou diu ham, na lunggel a na kihet uva, nam na ngailut ahile, na man diu chu la. Pathen in na gamsung sutheng uvin, phattheina bohpi uvin ati jong chu i suhtheng ngam lou uva, phalou chu i bol teitei uva. Muchi phalou i tu uva ahile, muchi phalou khun na, har jouse chopchai a, akum akum a, i gam u hi, man theilou a so chu. Achuti le, lou lhona jong i neilou ding u, service jong i hin neilou ding u. Achuti ahile ipi diu tam, i tu i chate in ipi abol diu ham. I numei teu i ven jou diu hinam. Mi mai i vet ngam diu hinam, i chate chun mi maichang tua vet ngam ding hinam. Chi jong gel tang vo sopite ho na. Taona lou imacha dang umlou hi chu. Hiche a hiche lai taona mun hi sopite ho. I chance neisun u ahi e. Meitei te vang khangtou tultul ding u. Tua sanga khan be cheh cheh ding, akham ding um talou ding ahi. Sum jouse amahon akilah uva, amaho toh i chen khom lai seu va. Eiho hi tu i khan u hi, i khanna ding uva. Top ahitai, chikal val a khan ding amaho nom lou hi, ei khansah lou diu. Achuti teng le na, gal masanga chu hotel i che uva ahile, Thangboi Mangboi hotel boi a dimset ni chu kei phai sunga cha ka don ngam ji lou chu ka laina hi chu me. Chikal val a tua hi, i mel seh cheh diu hi chu. Ha sei dai nge na, chi beh geldoh ute. Hijeh chun, chilai hi, na hung nom hih uva jongle, na houbung a tauvin, an ngol in tauvin, sopite ho. Nangho chihna in kisong hih uvin. Na chihna uvin decision la hih uvin, hou lhacha ho jong, Pathen in na chihnau na mang uve, ka dei poi ati hi. Pathen nangho dou jou ding ahipoi. Sopite ho. Achaina in, Ecclesiastes bung 3 chang 1. Ecclesiastes bung 3 chang 1. OV version a hi kicheh lou hi, sopite ho. Chi hi CV version i tiu ha, khat pa joh a hi kicheh. CL version hilou, OV version joh a chu kicheh hi. Chi kahin sim ding hi. I het uva, ipi ham? I het uva mo, Ecclesiastes bung 3. Ecclesiastes bung 3 chang 1. Ima jouse dingin phat aum soh kei e na. Thil ijakai din aphat phat aum cheh in, vannoiya thil jousen phat khat cheh anei soh kei e. Chang 4na, kap phat aumin, nui phat jong aume. Lunghem phat aumin, lam phat jong aume. Sopite ho, i kithalop uve. Thal agin lou jeh a, lamgo jong i tam uve. Mot hin hin a, angeina banga business bol kit ding lunggel jong i nei uve. Sum kikhol jong i um uve, achangcha ding kigel in. Sopite ho, tu hi ipi bol phat ham? Muchi tu phat hi, genthei phat ahi e, tao phat ahi e. Psalm number, Pathen in ipi sei am? Psalm number Chu kiteng le sopite ho. Psalm a koi vet ahile, 126 hin kahin. Kapuma muchi ti hon kipah tah a galo diu ahi. 126, mitlhi puma muchi tuten kipah thanom in aga kilo hen. Kapum a muchi tua vaikon chu lhoga pon kipa la san hung kile hen. Pathen loupi hen. Tunia chilai muna ibol u chi chu hi sopite ho, lunglhadai poute. Muchi tu ihiuve. Itam ilhom u athupi poi, tutah in Pathen in nangho muchi tu nahiuve. Pathen phatthei in boh ding ahi. Khosung khat ahin, lou lhou mi kho khat ana umin, thusim khat aumin, chua hin astrologer kiti chu vanlang thil che dan ho le khutlam ve ho, thil hung lhung ho masei khat aumin. Chipa hin, kum seh le, tukum hi, kho pha ding ahi, kho phalou ding ahi, chi bol uvin, chi bol uvin, tin aga hil jiuvin, ajui jiuvin, alolhing jiuve. Kum khat hi, hi, tin aga sei e. Tukum hi, go ju lou ding ahi, tui hah ding ahi, lou bol bol chu vangse ding. Hijeh chun business ho bol uvin, bol thei thei bol uvin, lou vang bol da uvin ati. Hiche chun ipi ti ham? Mi jousen asei ngai tauve. Hinla mi khat pa hin, Pathen in eingansena chu, lou lhou mi kahin, lou lhou di chu kei kin ahin, lei kakal ding ahi. Tui peh chu ama kin ahin, apeh le peh lou chu ama thu ahi, atin lou akikal e. Akal in gunchu tah in abol in abol in hinle aphat chan Pathen in go ahin jusah tan. Aman muchi akituin, akeh in ga tampi akiloiyin, gamsunga haosapen ahitan. Go hung juh chun, akhomite lou lho ding akigot a phat ahile, phat jouse akikhel tai. Ima tu man tapouve. Agamsunga haosapen ahi. Sopite ho, tuni khon muchi tu phat hi kasei jinge. Itao hi muchi tu hi, Pathen in nataonau namitlhiu kakholpeh e. Nakhangdoi a phatthei kaboh ding ahi tiu. Lhadai poute. Tunin aga lapan jong na um tauve. Hijongle nangho nakhangdoi a phatthei kaboh ding, phatthei bohpeh diu ahi sopite ho. Tao jing ute, lhasam poute. Nangho jal a, tahsan ho jal a nam katundoh ding ahi tiuve, Pathen loupi hen. Iman tam uve. Lungneo poute. Sopite ho, ima jousen phat anei. Hijeh chun, tuni khoa, taona mun deh deh ho jong, kisurrender phat ahitai. Ijo lou ding chu deh deh chu, phat pamai vangsetna ahi. Najou tapouve, nasumit jou tapouve. Technique jat jat kheng tahih uvin. Hung taovin, tao ho mite namdan na diuvin. Chance khat la hitiuve. Pasal hon nam nangailut ule, sam hoi sauvin. Pathen a kona phatthei boh ichan ho claim ibol vah ding uva ahile, hung tao khom uvin, chance leu te promise iva um e Pathen in. Nei tahsan soh kei uva ahile, nangma katundoh ding ahi e. Namelmateu nasoh uva kakoi ding ahi tin kiseina mun chilai bou ahi e. Option dang inei pouve, promise dang inei pouve. Mun dang a um le nei seipeh uvin, ga try hitiuve. Tuchan in vang aum naipoi. Kihambol angai e sopite ho. Kakipah e, Pathen in phatthei bohpeh uhen, isei peh jouse. Tao utin, ken evangelist nu aum ahile, lungset tah in taochaina aman in neipeh uvin tin. Iboncha kei in ding u hitiuve Pakai janan. Evangelist nu, kikhenna ding taona neipeh uhen. Praise the Lord. Yeah, Jesus, I praise you, Lord. Taona nanei jeng ute. Kakipah uve Pakai, nalungsetna kachang uve. Jingkah a, nangma kahin houkhom u, akipatna pat tu achaichan dama neipui uva, kanampi sung uva nathilbol theina, nanatohna kilang amun ajang le jinga mi hijat in, nangma kahoukhom thei uva, kathangvah thei uva, naphatna kaseichim theilou hi nangma umpina jal ahi ti kamu uvin. Hallelujah, namin kathangvah uve. Leiset a mihinga nachate lhatdoh dinga nahung chun, O Beelzebul ahi, thilha ahi, thil kidang abol e tin, nangma nungjui ho le nangma suhgimna dingin asun ajan in, O miching mithem ho akisalal uvin, a-engse uvin, athangtom uvin, naho uvin ahinla, galjona nangman nanei thotho e. Tunin jong kanam pumpi diuva mitlhi longa tao ho hin gentheina le hahsatna le taitomna le musitna kanei ho hi nangman namusoh kei in. Galjona eipe diu pa nang nahi jeh in, hallelujah, nang kathangvah. Tilkhouna nei ho, navahchoi lasa ho, nangma kathangvahna ho kachim pouve Pakai. Nangma loupina hung ching jingin lang, hung chang jingin, kachung cheh uva nangma hung kichoisang in. Nangma doudal ding, nathu doudal dinga kisa kanam mi u le nao tampi ho jong, nangma loupi kiphonna ding hijo hen. Naloupina hin musah uvin tin jong katao uve. Chulai muna damma, bitna, natna tipha a, uiya, thanghoiya kile ho jong, achung thuseina le gotna achang uvin tuni in, amaho jong phatthei boh in. Lhagao gou van gou a nakilesah ding kataopeh kit uve. Tunin nalhachan tilkhouna neina testimony sei hon, nang navahchoi lasa hon, kabol katoh jouseu naloupina hihen lang, kanam uva ding damna le khantouna nalunglhaina hijo hen lang. Minghina kasei khah, kabol khah, kagel khah u nei ngaidam un lang, kathum khah u kanam pumpi uva dinga phatthei eiboh diuvin kabonchau thakhel in Nazareth Jesu minin kahung tauve. Amen. Amen. Phat chi lam kihen. Hoi sial. Testimony sei ten ka sei ki hon. Tuni mi tam neo hita lhonin,